الله أكبر، الله أكبر. Нилъее насиб гьабеги, чӀаго ругезда, лъималазда, боцӀиялда, ризкъиялда баракатги лъеги, гьаб хирияб моцӀалъул хӀурматалъе гӀоло. Аллагьас гьаб данделъиялдасан щивав чи цо дагьаб-макъаб пайда босун нахъе ине хъванги батаги. Балагье, диналъул яцал, кинавниги чиясда тӀаса кколаро, гьитӀинал кӀудиязда, диналъул яцалда тӀаса кколаро жинда аскӀойги диналъул яцалда, эбелалда, ясалда, жинда лъалеб шаригӀаталъул хӀукму, жинда бичӀчӀараб бакӀаласан дагӀватилан абулеб къагӀидалда гъой гӀадан лъикӀалде рачине. Кинаб къагӀидалъ рачуней ратананиги, берцинго абулеб батанани, гьарун абулеб батанани, эбелалъ ясалда, яцалъ яцалда кьваризабун абулеб батаниги, шаригӀаталъ гьаб жо бегьуларо, шаригӀаталда гьаб жо букӀунаро абураб къагӀидалда гьагъаб абизе нилъеда тӀад гьабула. Гьагъаб нилъеца тӀад гьабунани, нилъ руго, диналъул яцал, Аллагьасул каламалда нахърилълъаралдасанги, Аллагьасул каламалъ абулездасанги гьединал нуж ругунани лъикӀалдалъун амруги гьабулел, квешалдалъун нахъеги чӀвалел, нуж рукӀине руго муъминзаби. Нилъ муъминзабалъун рукӀине кканани, нилъеца лъикӀалдалъун амру гьабиги, квешалдаса нахъе чӀвайги нилъеца гьабизе ккола. Гьеб гьабунани, нилъ Аллагьасул каламалдаги аварагасул хӀадисалдаги нахърилълъунелдасан нилъ рукӀуна. Телефон гьари буго, телефонал къай, нужер телефонаца мешать гьабула бицунеб жоялъе. Гьеле гьелъ гьединго гьеб Аллагьасул каламалда нахърилълъун жакъа нилъехъе лъикӀалдалъун амруги гьабизе, лъикӀаб гьабейилан нилъеда абизе, квешалдаса нилъ нахъе чӀвазе. Нилъер районалъул имам ГьитӀинав МухӀаммад Бакълъухъа, имахал гъосул кумекчи ГьолотӀ росдал имам ГӀали, гьединго Ассаламалъул представитель нилъер районалда вугев ГӀуриса Юсуп, гьеле гьел жодор заманги батун, нилъее аварагасул хӀадисалдаги Аллагьасул каламалдаги нахърилълъун, лъикӀалдалъун амру гьабизе, квешалдалъун нагью гьабизе рачӀарал чагӀи руго. Гьаз бицараб жоялдасан пайда босизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха. ТӀоцебе махал ГӀали, ГьолотӀ росдал имам, районалъул имамасул кумекчи ГӀали, кьолеб буго рагӀи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Аллагьасул салам, Аллагьасул баракат, Аллагьасул рахӀматал рещтӀаги жакъа, жудер заманги хвезабун, жудер мехги хвезабун, диналъул лъай тӀалаб гьабун, диналъул бичӀчӀи тӀалаб гьабун гьанир рачӀарал нужеда, киназдаго нилъеда. Гьанже, диналъул яцал, гӀалайгьиссалам, Адам гӀалайгьиссалам Аллагьас вижидал, жив лъазе, жив рехсезе, Адам вижана Аллагьас, Адам вижидал, Адами ракӀкӀиялъе, Адами кумекалъе, Адами хӀажаталъе ятиялъе йижана Аллагьу ТагӀалас Адам, ХӀава гьесул чӀужу. Гьесул квербакъиялъе, гьесие кумекалъе. Аллагьас чӀужугӀадан гьавуна, диналъул яцал. ТӀоцебесеб бихьинчиясул гӀумруялъул, бихьинчиясул яшавалъул, бихьинчиясул данде вуссиналъул лъолеб кьучӀлъун, магӀишаталъул, яшавалъул кьучӀлъун гьавуна Аллагьас чӀужугӀадан. Аллагьас чӀужугӀадан йижидал, Аллагьас гьел чӀужугӀаданалъул тӀадкъай, гьелъие къварагӀараб чӀезаби, гьелъул бербалагьи бихьинчиясда тӀадги къана. Гьединлъидал дие бокьун буго, жакъа чӀужугӀаданалъулги росасда гьоркьо чӀужугӀаданалъ цӀунизе кколел рукӀарал хӀакъалдасан, исламалда рекъон Аллагьас щиб тӀад гьабун бугеб, аварагас щиб тӀад гьабун бугеб, шаригӀаталъ нилъеда щиб тӀад гьабун бугебали цо дагьа гьелдасан баккабахъи гьабизе. Щайгурелъул, имам Гъазалияс хъвалеб буго, цо жо гьабилелде цебе чиясда лъазе кколила гьагъаб жоялъулъ Аллагьасул хӀукму, шаргӀ щиб жоали. ХӀакъикъаталда эбелалда лъазе ккола ясалда яс росасе кьеледе, росасул хӀукъукъал, росасул адабал шаригӀаталда рекъон ясалда жинца малъизе. Росалъ, чӀужуялъ жинцагоги рукъугъуб гӀамал гьабунани, росасда данде кӀал кьунанин, росасул адаб гьабичӀонани, ясалъги гъубго гӀамалги босун, росасде араб къоялъ гъубго жо гъуй росасе гъоблъги гьабизе байбихьибу. Гьединлъидал, диналъул вацал, дие бокьун буго цо дагьаб росасда хурхараб хӀакъал бицине гьелда тӀасан. Диналъул вацал, Къуръан-хӀадисалъ росасул хӀакъ кутакалдасан цӀунун, росасул хӀакъ цӀуниялда гьесизарун, кутакалдасан гӀемераб Къуръан-хӀадисалъ аятал рачӀана. ЧӀужугӀадан йиго, диналъул яцал, кутакалдасан амру гьабуравлъун росасе мутӀигӀлъиялдалъун, росасда аскӀов жинца гьалмагълъи берцин гьабиялдалъун, росасул мутӀигӀлъи жиндир эбел-инсул мутӀигӀлъиялдасан цебе гьабиялдалъун амру гьабуралъун йиго чӀужугӀадан. ХӀакъикъаталдаги рос ккола чӀужугӀаданалъул алжанги жужахӀги рокъовги. Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. ХӀакълъунго бихьинал тӀад тарал руго, жавабиял чи руго руччабада тӀад тарал. Сундалъун? بما فضل الله بعضهم على بعض, гьел хира гьарун вукӀиналъ, тӀокӀ гьарун вукӀиналъ цояз-цояздасан. وبما أنفقوا من أموالهم, гьез гьабулеб нафакъа, гьез гьабулеб расход, гьез гьабулеб харж, гьез гьелдалъунги тӀокӀ гьарун руччабада тӀад тарал руго бихьинал. Бищунго руччабазе росасе хӀукъукъал цӀуниялъул кӀвар бугелдасан ккола ГӀабдулла бину Аби Авфа абулев чияс, радияллагьу гӀангьуяс, бицун буго, дов МугӀаз абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьав Шамалдаги ун, гӀалайгьиссалам аварагас бакӀ-бакӀалде ритӀулел рукӀаралъул ислам тӀибитӀизабизе рукӀине гӀадамал. Шамалде МугӀазги ун, дувасан тӀавуссун вачӀиндал, гьас гӀалайгьиссалам аварагасе речӀчӀун, ракьалда гӀодоги речӀчӀун сужда гьабула, бетӀер чӀвала гӀалайгьиссалам аварагасе. Я МугӀазила, дуца гьабулеб щибила абула гӀалайгьиссалам аварагас гъосда. Бичасул аварагила, жинда бихьанила дура кафурал къавмалъ жудерго ханасе, цевехъанасе сужда гьабулев ракьалда гӀодо речӀчӀун. Халкъалъул бищун хирияв, бищун тӀокӀав мун вугелъул, жинда ракӀаде кканила дудаса мустахӀикъав чи вукӀинарин сужда гьабизейилан, жинда ракӀаде ккун элъ дуе сужда гьабулев вугилахъайилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абула, нужеца гьеб сужда гьабуге. Сужда, لو كنت آمرا أن يسجد أحد أحدا, дун вукӀараани, цониги чияс цониги чиясе сужда гьабизе амру гьабулевлъун Аллагь тун нахъидав чиясе, цониги чиясе, гӀадамасе, Аллагьас бижараб махлукъаталъе сужда гьабейилан амру гьабулевлъун дун вукӀараани, لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها, дица чӀужуялда амру гьабилан росасе гьабейилан суждайилан. ГьедигӀан кӀудияб хӀакъ букӀиналъе гӀоло росасул чӀужугӀаданалда. Нахъеги гӀалайгьиссалам аварагас имаха абулеб буго: «Валлагьи, чӀужугӀаданалъ لا تؤدي حق ربها حتى تؤدي حق زوجها». ХӀакълъунго чӀужугӀаданалъ Аллагьасул жинда тӀад лъураб хӀакъ тӀобитӀаралъун гьей ккун йикӀунаро, жиндир росасул хӀакъ гьелъ тӀобитӀун ккезегӀан. ХӀисаб гьабе, диналъул яцал, кигӀан кӀудияб хӀакъ гӀалайгьиссалам аварагас росасул хӀакъалъулъ цӀунун гьабун бугеали. ЧӀужугӀадан ккола, диналъул яцал, бигьаго алжан босизе ихтияр бугей, бигьаго алжан босизе рес бугей чӀужу ккола чӀужугӀадан. Рос ккола гьалъа гӀаскӀу вугев алжанги жужахӀги. РикӀад гьечӀевха, гӀаскӀуцун вугев алжанги жужахӀги ккола рос. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, цо чӀужугӀадан гъосухъе ячӀиндал, хӀажатги тӀубан, гӀалайгьиссалам аварагас гъолде абулеб буго: «أنت أذات زوج», мун росасда йигищила абулеб гӀалайгьиссалам аварагас гъолда. Йигила абулеб гъолъ, росасда йигила. «كيف أنت منه؟» Кинайилаха мун росасе йигейила гӀалайгьиссалам аварагас цӀехолеб буго гъолда. Гъолъ абулеб буго: «لا آل إلا ما عجزت عنه». Бичасул авараг, жинца росасе гьабулеб хӀурматалъулъ жинца гъоркь жо толаро, кӀарчанлъи гьабуларо, жинда хӀал кӀвечӀого хутӀараб жо хутӀизегӀан. Кутакалъа хӀаракат бахъула. ГӀалайгьиссалам аварагас гъолда абула: «فانظري», мун балагье, дуца пикру гьабе, «أين أنت منه؟» Мун киная росасе йигеяли дуца хӀисаб гьабе. «فإنما هو جنتك ونارك». ХӀакълъунго дур рос вуго дур алжанги жужахӀги. Рос вуго сабаб мун алжаналъе лъугьиналъеги, рос вуго мун жужахӀалъе лъугьиналъеги сабаб рос вуго. Балагьеха, кинай мун росасе йигеяли. Диналъул яцал, нилъеда лъазе кколеб жо буго, нилъер Рукъов чанги букӀуна, инсуца абурабин, эбелалъ абурабин, вацас абурабила абун, росасул адабги тун, росасул хӀурматги тун, росасе мутӀигӀлъиги тун, рос инсухъе йиччалей гьечӀин, вацасухъе йиччалей гьечӀинла абун, эбелалъ ахӀулейгила абун, росасул хӀурмат амруги тун, росасда данде яхъарай. Гьеб жо, диналъул яцал, гӀаксаб буго. Бищун цебе гьабизе кколеб жо буго, эбел-инсул амруялдаса цебе гьабизе кколеб жо буго росасул амру. ГӀалайгьиссалам аварагасда ГӀаишат гъосул хъизаналъ цӀехолеб буго: «أي الناس أعظم حقا على المرأة؟» ЧӀужугӀаданалда бищун цебесеб, бищун кӀудияб хӀакъ тӀад бугев чи щуйила кколейилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «زوجها», гьелъул рос вугилан. Нахъеги гӀалайгьиссалам аварагасда ГӀайшатица цӀехолеб буго: «أي الناس أعظم حقا على الرجل؟» ГӀадамаздасан бихьиназда бищун хӀакъ кӀудияв чи щуйилаха кколевилан. Руччабазулан рос кколев вугила, щуйила бихьиназда бищун хӀакъ кӀудияв чи? ГӀалайгьиссалам аварагас: «قال أمه», эбел йигила гьесулилан. Бищун хӀакъ цӀунизе кколей чӀужу. ЧӀужугӀаданалъ исламалъ тӀад гьабураб хӀукъукъалдасан ккола, диналъул яцал, чӀужугӀаданалъе хӀатта ихтияр кьоларо сунатаб кӀал кквезе, росасул амру гьечӀого. БецӀцӀулеб кӀал гуребха, сунатаб кӀал кквезе ихтияр кьоларо шаригӀаталъ, росасул амру гьечӀого чӀужугӀаданалъе. Ккунани гьелъулъ гьелъул кӀалги кириги букӀунаро, хӀакъ гуронани. Гьединго чӀужугӀаданалъе исламалъ гъолъул тӀалабалдасан ккола, диналъул яцал, гъой росасул амру гьечӀого гъой рукъусан къватӀи яхъунгутӀи. Росасул изну гьечӀого гъой рукъуса къватӀи унгутӀи. Дица цо бицина гьадинаб хӀадис, ТӀабранияс бицараб. ГӀалайгьиссалам аварагасул заманалда цо сахӀабияс жиндирго чӀужуялда амру гьабула жив сафаралъ къватӀив вахъун унеб мехалъ, мун рукъов чӀа, жив вачӀинегӀан мун къватӀи яхъунге. Гьагъаб шагьар къватӀиб бахараго, гьагъадигӀанси заманалда гьалъул рос, гьалъул эмен унтула. Эменги вукӀуна гъоркьаб этажалда гӀумру гьабун, гьагъай чӀужуялъул. Гьанже инсухъе зияраталъ къасд ккарай гьалде ракӀаде ккола росас жинде амру гьабураб жо. Вала, къватӀи яхъунгейила гурищ жинда амру гьабун ккараб, щибгӀаги дай гьабилейилан гӀалайгьиссалам аварагасда цӀехезе витӀула чи. ГӀалайгьиссалам аварагас абула: «أطيعي زوجك», гьелда абе росасе мутӀигӀлъейила абун, яхъунге къватӀи. Нахъеги гьалъул гӀалайгьиссалам аварагасул гьаб заман букӀуна гьаб, нахъеги гьалъул эмен унтула, унтун цӀикӀкӀун, унтун цӀикӀкӀун, унтиги цӀикӀкӀун хола гьагъав чи. Хвараб мехалъги гьанже бокьулавлъи инсухъе кинха букӀине, инсу эмен тӀовитӀизе вукӀине, эмен вихьизе вукӀине, къватӀи яхъине. ВитӀула гӀалайгьиссалам аварагасухъе чи, Бичасул авараг, щиб жинца гьабил ине бегьиларищинан. ГӀалайгьиссалам имахалъги абула гъолда: «أطيعي زوجك», росасе мутӀигӀлъи, рукъов чӀа. Росас дуда къватӀи яхъунгейила гурищ абун букӀараб, рукъов чӀа, къватӀи яхъунге. Гьагъаб заманалъ гьав гъалъул эмен гьалдаги вихьичӀого хабалъ вукъула, диналъул яцал. ГӀалайгьиссалам аварагас гьалъухъе халдаса хадув чи витӀула, гъолда рохел бицине: «Аллагьас мунагьал чурана дур инсул, дуца росасул гьабураб амруялъухъ. Росасе мун мутӀигӀлъиялъулъ Аллагь дур инсуда тӀасаги гурхӀана, Аллагьас дур инсул мунагьалги чурана». ХӀисаб гьабе, диналъул яцал, кигӀан кӀудияб амру кколеб, кигӀан кӀудияб ажру кколеб бугеб, нилъеялъе щай гъолъул пайда букӀунареб руччабазе, бихьиназе, хварав, дова хварав, абадиялъул рукъов арав досигицин пайда буго долдасан. Росасул хӀукъукъалдасан, шаригӀаталъ нилъее нахъчӀваралдасан ккола, диналъул яцал, жиндир боцӀи садакъайила абун, сайигъатила абун, росасул ихтияр гьечӀого, росасул разилъи лъачӀого, гъолъ рукъусан чӀахӀи-чӀахӀиял садакъаби къватӀир кьей. Гьелъул кириги, диналъул яцал, росасе букӀуна, мунагь чӀужуялъе букӀуна. Росасул амру гьечӀого, росасул магӀишат рукъуса кьабун къватӀибе кьезе нилъер ихтияр букӀунаро. Гьединго шаригӀаталъ гъолда тӀад гьабураб жоялдасан буго рукъ гӀуцӀизе. Квен, тӀех, гьелда релълъарав росасул ретӀел чури, рукъусан рахъ, жанисияб рахъ, лъималазул тарбия, гьагъалда шаригӀаталъ гъолда тӀад къаралдасан буго. КигӀан гьечӀила абун цо-цо чагӀал гаргараниги, имам Къарахъияс хъвалеб буго ШархӀу Мафузалда, гьалда тӀадаб буго росасул гьаб рукъалъул иш тӀубазейилан. Бищун кӀудияб кӀваралдасан ккола, диналъул яцал, нилъеда лъазе кколеб, чӀужуялъ жинда кӀолареб, тӀаде хьолелдасан цӀикӀкӀун хӀакъ росасаса тӀалаб гьабунгутӀи. Бищун кӀудияб хӀакъ кколила гьебила абулеб. РагӀулеб бугищ, диналъул яцал? Хасго хӀарамаб батанани, ХӀарамаб гъо боцӀи гъос рукъу бачӀун ва гъосда цадахъ кьабугела, росасда цадахъ кванагела, кӀварагӀан гьалдасан цӀунакъари гьабела чӀужуялъ. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «أيما امرأة طالبت زوجها من أمر النفقة بما لا طاقة له، ليس لها في الشفاعة نصيب». ГӀенекке, щий чӀужу ятаниги жинца жиндир росасдасан тӀалаб гьабурав жиндир рукъалъул расход, гъосда хӀал кӀоларегӀан. Гъосда кӀолареб бачӀунеб гьечӀо рукъубе 5000, 10000 руго, тӀалаб гьабулеб буго жеги 20 000, 25-ялъул. КӀолеб гьечӀо багьечӀеб жо. Гьедин тӀалаб гьабураб, хӀажат кӀолареб тӀаде тӀалаб гьабурав чӀужу щий чи ятаниги, «ليس لها في الشفاعة نصيب», гьелъие гьечӀо дир шафагӀаталъул, гӀалайгьиссалам аварагас, дир шафагӀаталъул гьел чӀужуялъе бутӀа гьечӀо. РагӀул вугищ, диналъул яцал? Гьединго нилъеда лъазе кколеб жо буго, чӀужу йикӀуна хӀукуматалъул хӀалтӀуда, чӀужуялъе букӀуна пенсия, чӀужуялъе букӀуна яги инсудасан бачӀараб магӀишатияб рахъ, рукъуб цӀикӀкӀараб росасе бачӀунеясан. Гьагъаб жо чӀужу гӀаданалъ росасда бади кьабизе лъугьуна. Росасда чӀухӀи гьабизе лъугьуна. Жиндир рукъу гьадигӀан бачӀун, жиндир боцӀуда хьихьун вугев чи вугилан. Гьеб жоха кутакаласан гӀалайгьиссалам аварагас нахъ чӀвараб жо. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «أيما امرأة منت على زوجها فقالت: إنما تأكل من مالي لا تشم ريح الجنة أبدا». Щий чӀужу ятаниги жиндир росасул бадичӀвай гьабураб, жинцаги абура: «إنما تأكل من مالي», дуца мун вугин дир боцӀудасан кваналев чийила абун, гьей чӀужу гӀаданалъ алжаналъул махӀниги чӀвазе гьечӀо, киданиги, рагӀул вугищ, диналъул яцал? Алжаналъул махӀха, 500 санин манзилалъ рагӀула, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис бух. Ну, гьедигӀан рикӀкӀад рагӀулеб алжаналъул махӀ гьей чӀужу гӀаданалда чӀвазе гьечӀила. Гьелдасан нилъ шаригӀаталъ чӀужу гӀадан нахъ чӀваралдасан ккола гъолъул гӀамалги батӀу гьабулеб, гъолъул гӀамалги хвезабулеб жоялдасан ккола, диналъул яцал, росас гьабураб лъикӀлъи бихьунгутӀи, лъангутӀи чӀужу гӀаданалда. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго дида: «رأيت أكثر أهلها النساء». Дида жужахӀги бихьизабуна, алжанги бихьизабуна. ЖужахӀалда жани гӀемер динал агьлу дида рихьана руччаби. ГӀалайгьиссалам аварагас гьикъула: «Я, Бичасул авараг, гьел руччаби жужахӀалда ккеялъул гӀилла щиб ккараб, Бичасул аварагилан?» ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «بكفرهن», гьел кафурлъиялъ бугила, гьел руччаби кафурлъиялъ бугила. Нахъеги гӀалайгьиссалам аварагас гьикъулеб буго: «Бичасул авараг, Аллагьасейищ гьел кафурлъулел?» ГӀалайгьиссалам аварагас: «Гуро, гьел кафурлъула, يكفرن العشير ويكفرن الإحسان». Жудуда гӀаскӀу вугев, жудуда гӀаскӀу вугев росасе гьел кафурлъула. Жудуе росас гьабураб лъикӀлъиялда кафурлъула. Кафурлъила абулеб магӀнаха, диналъул яцал, гьелъие баркала букӀунаро, гьелъул хъатир букӀунаро, росас гьабураб лъикӀлъи гьезда бихьуларо, гьелъул шукру, баркала гьезул букӀунаро. «لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط». ЧӀужугӀаданалъе дуца гӀумруялъ, халатаб заманалъ дуца лъикӀлъи гьабунани, цо бокьулареб рокьукъаб жо гъолъул я дур гьабулеб пишаялдасан, я абураб рагӀиялдасан гъолда дудасан бихьараб мехалъ, гъолъ абула: «ГӀумруялъ лъикӀлъиго бихьичӀин дудасан жиндайилан». Валлагь, бихьи, диналъул яцал, нилъер гӀемер динал руччабаца нилъеда абулеб, рагӀараб жо буго гъолъ, абулеб жоги буго. Ахирги бицина, гӀалайгьиссалам, диналъул яцал, бихьинчи чӀужугӀаданила абун Аллагьас кьолеб кириялъулъ батӀа гьарун гьечӀо. Бихьинчиясеги жиндир гӀамал бихьун буго, чӀужугӀаданалъе жиндир гӀамал бихьун буго. Кьолеб кириялъул гьал ратӀа гьарун гьечӀо. Руччаби цо къоялъ данделъун гӀалайгьиссалам аварагасул заманалда руччабазул цояй йитӀулев вугъуз гӀалайгьиссалам аварагасухъе цӀехезе букӀине. Дуца абейила, Бичасул авараг, ниж руго руччабазе йитӀун духъе ячӀарай чӀужугӀадан йиго жий. ГӀенекке: «هذا الجهاد كتبه الله على الرجال، فإن يصيبوا أثيبوا، وإن قتلوا كانوا أحياء عند ربهم يرزقون». Бичасул авараг, жийго руччабазе йитӀун духъе йитӀун ячӀарай чӀужугӀадан дуда абизе букӀине. Гьадинаб куцала. Аллагьас тӀад гьабун буго гьаб жигьад, Аллагьасул нухалда гъазават гьаби бихьиназда. Бихьиназе щибниги къварилъи кканани гьениб гъазаваталда, гьезие кӀудияб кири кьолеб буго. Бихьинал чӀванани, хванани гъазаваталда, Аллагьасда гӀаскӀу чӀагоялъун рукӀун руго, жуди ризкъиги кьун нигӀматалда кутакаласан рукӀун руго гьел. Жал руччабазул къукъа, бихьиназе кумек гьабун чӀолел чи руго жал, рухьуназе хӀукъукъал чӀолел гьезе къварагӀараб жо гьабун рахъарал чи руго жал, жудое букӀунеб кири щиб гьелдасанилан. ГӀалайгьиссалам аварагас гьелъие жаваб кьолеб буго: «أبلغي من لقيت أن طاعة للزوج واعترافا بحقه يعدل ذلك». Дуца щвезабе дуда дандчӀванщинал руччабазе, дуца щвезабе хӀакълъунго росасе мутӀигӀлъи, росасул хӀакъалъе мутӀигӀлъи, мукӀурлъи, гьеб Аллагьасул нухалда жигьад гьабиялда бащалъулила абун. «وقليل منكن من تفعله», цӀакъ дагьха нужедасан гьеб росасе мутӀигӀлъулел, росасул хӀакъги жудода лъалел, цӀакъ дагьайилаха нужедасан гьел руччабиги. Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул яцал, тӀоцебе нужее, хадуб нужер лъималазе, ясалазе гьеб росасул хӀукъукъал цӀунун, бигьаго алжан босизе букӀине. ХӀисабеха, Аллагьасул нухалда рухӀги кьураб, черхги кьураб чагӀазул кириялда бащалъулеб буго росасул адаб гьаби, росасе хъулухъ гьаби. Аллагьас гьидаят гьареги тӀоритӀаги киналго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Балагье, диналъул яцал, кидаго дица бицунеб жо, гӀемераб бицунеб бугелъул, дица бицунеб жо битӀараб гьечӀодайилан нужеда кколеб батилин абун ракӀалде ккола дида. Щай абунани, кигӀан гӀемераб бицананиги хӀасил гьечӀелъулха. КигӀан гӀемераб бицараб жоялъ хӀасил кьолеб гьечӀеб мехалъ ракӀалде кколеб буго, нужеца толеб бугил дица бицараб жо чӀанда бугилан абун. Гъоб дица бицараб жо чӀанда гьечӀолъи лъазе букӀине руго гьал гӀалимзаби аб жо бицине рачӀун ругел, дица бицунеб жоги гьаз бицунеб жоги цо букӀиналъ лъазе. Гьанже гьав Юсупица бицина, балагье, диналъул яцал, жакъа Дагъистаналда газета буго исламалъул жиндалъун иман-ислам цебетӀезабулеб. Гьеб газеталъе, диналъул яцал, нилъеца квер бакъичӀонани, нилъ сабаблъун, дица кьураб 100 гъурущ сабаблъун цоги чиясе рокъобе газета бачӀунеб буго. Жакъа нилъер кӀудияв КъутӀбо СагӀид-апандияс «Ассалам» газета цӀалулеб букӀана. Жакъа Ражаб моцӀалъул хиралъиялъул газеталда буго, ниж имамзабаца гьаб газеталдаса пайда босула. Гъоб нижер газета бигьаяб буго. Гьединаб къагӀидалда гьеб газеталъул хӀакъалъулъ бицине буго Юсупица. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. محمد وعلى آله محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Хириял диналъул яцал, «Ассалам» газетайин абунаниги, гьаб буго кутакалда жиб багьаги тӀадегӀанаб, рокъобе жанибе бачӀунеб гӀелмуялъул цо гӀаркьел. Гьеб гӀелмуялъул гӀаркьел буго гьеб, нилъеца хадурги гӀемер рекеризе ккечӀого, гӀемер къоги бихьичӀого, цинги цӀаларал чӀахӀиял чагӀаздагӀанас бихьарабгӀанасебцин къоги бихьичӀого, рокъобе жаниб бачӀунеб бугеб жиб багьаги тӀадегӀанаб цо жавгьар. Къуръаналда абулеб буго Аллагьу ТагӀалаяс: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Жодода жо лъалелги лъаларелги чи ращалъулищила дуца цӀехелезда, я МухӀаммад? Жодода жо лъалелги лъаларелги чи ращалъулищила? Ай, гӀелму жодоца цо гьитӀинаб бугонаниги, гӀелмуялъул цо-цо масъалаби цӀалун, цо дагьаб жоги лъазабун, гьеб жоялда гӀамалги гьабун ругел чагӀазда ругел чиги, жодоца щибго жоги цӀаличӀого, жодого жагьлуялда тӀадги рекъон, жалго чӀвалел цинги загьруялда бугилеб жагьлу, гьелда тӀадги рекъон, щибго жоги гьабичӀого чӀарал чи жодоца гӀелму тӀалаб гьабулел чагӀазда ращалъулищила? ГӀелму тӀалаб гьабиялъул магӀна нилъеда битӀун бичӀчӀизе ккола. ГӀелму тӀалаб гьабиялъул магӀна бачӀунаро нилъеда бичӀчӀулеб къагӀидалъ мадрасабахъ жанирги чӀун, чӀахӀи-чӀахӀиял тӀахьалги цӀалун, 9-10 сон гьелда тӀадги кьун гурунани щолареб жо бугин гьебин абун. МутагӀалимин абураб даража щола, гьеб кутакалда кӀудияб даража буго, гьеб щола цо анкьида жаниб цо-цо нилъее хӀажатаб гӀилму, гьабсагӀат жаниб чара гьечӀеб, какида хурхараб бугонаниги, кӀалал, Рамазан моцӀ тӀаде щвараб мехалъ кӀалалда хурхараб бугонаниги, даран-базар гьабулев чиясе даран-базарда хурхараб бугонаниги, сафаралда унеб мехалъ сафаралда хурхараб бугонаниги, цо гьитӀинаб жо жинца лъазеги гьабун, гьеб жо жиндир цинги тӀаде бачӀараб хӀалалда рекъон хьвадизе гьабулев чиясда гьесда абула мутагӀалимин абун. ГӀилму тӀалаб гьабулев чи. Гьеб жо нилъее щола анкьида жаниб цо къоялъ, гьеб жо цӀализеги цӀалун, цо гьитӀинабго жо лъазеги гьабун, хадусеб анкь щвезегӀан гьев чи хванани, гьев чи вукӀунила мутагӀалимасул даражаялда жив хварав. Гьанже мутагӀалим щив кколев? МутагӀалим, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго, нужее бокьун бугищила Аллагьас жал жужахӀалдаса тархъанлъараб агьлуялъухъ балагьизе. Сверухъ рукӀарал асхӀабзабаз абулеб буго: «Я Расулаллагь, бугила». Цинги, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго: «Нуж ралагьила мутагӀалимзабазухъ. Гьел ругила Аллагьас жал жужахӀалдаса тархъанлъараб агьлу». Гьанже гьедигӀан кӀудияб даража щвезехъин буго нилъее цо дагьаб жо цӀалун лъазе гьабулеб бугонани. ТӀоцебе, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасухъ рещтӀараб аят ккечӀищха: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اقرأ», дуца цӀале. Гьеб жо, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасда хасаб бугин абун нилъеда ракӀалде ккананиги, гьеб жо буго тӀубараб умматалда хасаб Аллагьасул амру буго гьеб. Нуж цӀалейин абураб амру буго. Гьеб амруги букӀадго, нилъ кутакалда бищунго хӀарихьат ратула цӀалдезе. Гьанже гъоб «Ассалам» газетаялъул мурад щибин абун суал бижизе бегьула. «Ассалам» газетаялъул мурад буго нилъеда гьабсагӀаталда жаниб исламалда жаниб бугеб кинабниги ахӀвал-хӀал, дуниялалъ рокъоб бугеб ахӀвал-хӀал бусурбабазул, цинги гьебги лъазабула гьелъ. Цинги илдаса нилъеда лъала доба бищун нахъа букӀуна суал ва жавабин абураб цо тӀамач. Гьеб суал ва жавабин абураб тӀамачалда букӀуна гӀалимзабазе кьурал суалал, гӀалимзабаца гьадинаб пуланаб тӀохьода жаниб пуланаб гьумералда бугин абун жаваб кьун букӀуна суалалъе. Гьеб бакӀалъ цо гьитӀинаб жо лъазеги гьабун, гьеб жо цӀалулевгӀанав чи заманаялъ гьев гӀелму тӀалабулев чи вукӀинарищха, гӀелмуялъул масъалаби цӀалулев чи ругохъе гьел. Гьанже гъоб «Ассалам» газета хъваялъул кутакалда кӀудияб кӀвар буго гъоб цӀалиялъулги. Гъоб хъван рокъоб гӀодоб бегун тун гуроха. Цо беццай чӀужугӀаданалъ абуна, щиб росулъа али бицинаро. Жинда вообще канлъиго бихьуларо чӀужугӀин гъой, бусада егуни чӀужугӀилъ абуна. Валлагьила, дир вас, жиндиги хъвалеб гьеб газетан абуна гъолъ. Гьанже дуегӀаги щайин гьебин гьикъараб заманалъ гъолъ абуна, жиндиила жиндир ясалъ цӀалулеб гьеб газета, «Ассаламин» абурабила, цинги Аллагьасул цӀарги бугелъула, жинд жий ургъулигила цощинал цебе-цебеккунги хъвачӀун хутӀулеб букӀана дир жиндихъ гьеб газетайин абун. Беццай чӀужугӀин гъой. Гьанже нилъеда цо жоги жо лъазе кколеб жо буго, гъоб «Ассалам» газетаялъухъ подписка гьабулаго нилъеца кьураб гӀарац. Щибха гъолда гьабулеб, щиб гъолъул лъугьунеб? Хаду-хадубккун гъолдасан гъоб гӀарцуда щиб гъолъе гьабулеб али. Гъоб букӀуна гӀемер чиясда рекӀелъ къараб жо. Жинца кьураб 436 гъурущги, 879 гъурущги. Ва гьеб жоялда щибила гьабураб абун суал бачӀун цо-цозул. Гьелъде гьаб бахъула цо жоги тираж газетаялъул, дагьаб цӀикӀкӀун. Гьанже бахъараб гьеб тираж уна добе Россиялъ, гӀурусазе, гӀурус ракьалде уна доб. Гьадаб бакӀалда цӀалиларищ дов чияс, цо пуланав цо гӀурусас, цо Иваница цӀалила гъоб газета. Гъоб цӀали сабаблъун бусурбанлъила гъов. Гьанже цо капек гӀаги нилъер гъов бусурбанлъизе сабаблъун нилъер цо капек гьоркьоб ккарал чи рукӀуна нилъ. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьуясда: «Я ГӀали, дудалъун цо чи тӀовитӀизе, Аллагьасде тӀовитӀизе дуй лъикӀаб буго гьаб дуниялги дуниялда жаниб бугебщинаб жоги дуй кьедаса». Нилъер цо капек гьоркьобги ккун, цо чи бусурбанлъизехъин вуго, нилъедагоги лъачӀого, нилъеда лъазе шартӀ гьечӀелъулъул. Гьанже гъо бусурбанлъарав чи сабаблъун къиямасеб къоялда нилъ хвасарлъизехъин вуго. Щиб сабаблъун нилъее хвасарлъи бугебали лъаларелъул нилъеда. Гьанже Аллагьасда цере щвараб заманалда, я дир БетӀергьан Аллагь, цо гьадинаб жо гьабулеб гӀаги рукӀан живин абураб цо хӀужа букӀуна Аллагьасе бачине. Гьединги кин сах тӀамунаниги унел къоял руго нилъерал гӀумрудул. Аллагьас цӀараб заман нилъ регун тӀамунаниги, кьижун тӀамунаниги, цинги хӀалтӀананиги, цӀалдананиги унеб бугелъул гъоб. Сон араб къо нахъ буссунаро нилъехъ жакъа. Метер бачӀунеб къо нилъеда лъаларо кинаб бачӀунебали. Жакъасеб къоялдасан босе ккола мунфагӀат, хӀал кӀвараб. Цинги доб гӀарац кьолеб заманалда доб кодоса гъоб гӀарац квергун цадахъ бахъиде ккун букӀун нилъер гъоб кодоса туркӀулун нилъеца гъоб гӀарац кьолеб заманалда. Гъудинан хъантӀун рукӀине кколила Аллагьас нилъее кьураб, шаргӀлъун лъураб жо гъулъа тӀад гъудинан хъантӀун рукӀин кколин нилъ. Аллагьас тавфикъ кьеги тӀоцебсе иргаялда Нужееги цинги хадуб бицунеб диеги тавфикъ кьеги Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизеги, бицаралдасан мунфагӀат босиги, бичӀчӀизеги битӀун. Гьаб «Ассалам» газета нужеца кӀварачӀого туге, диналъул яцал. Гьеб жо кутакалда кӀудияб жо буго гьеб жо. Аллагьас тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанже нилъер районалъул имам ГьитӀинав МухӀаммадие кьола рагӀи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъерал тӀаде щвараб Ражаб моцӀ баракат бугеб моцӀлъун букӀаги. Жинда жаниб нилъеца лъикӀал гӀамалал ахираталда цинги ракӀаризе рукӀине лъикӀал гӀамалал рекьулеб моцӀлъунги гьеб букӀаги. Цинги СагӀид-афандияс рагӀи буго, Ражаб моцӀалъ бекье, ШагӀбаналъ лъай, шагьру Рамазаналъ лъилъизе щвелейилан абун, цинги Рамазан моцӀ бачӀиналде тавбуги гьабун хӀадурун, цинги Аллагьасда цере кӀал ккун эхетизе хӀадурлъизе тавфикъ бугеб моцӀлъун Аллагьас нилъее гьаб букӀаги. Гьанже, диналъул яцал, гьаб ислам биччаралдаса хӀукуматги тӀаса ун, хӀукуматалъ нилъее исламалъе вагӀза-насихӀат гьабизеги, мажгитал рагьизеги, имамасе нилъее къваригӀаралъун бугеб диналъул хӀукму, шаргӀалъул ахӀкамал нилъее рицинеги имамзабазе изну кьураса буго, 90 соналъ нахъе чан сон бугел пикри гьабеха. Цинги 27-30 сон унеб буго нилъер. Амма тӀоцебе байбихьуда букӀараб гӀадинаблъун бугеб исламалдехун гьимматги, кӀварги, гъиратги, ургъелги нилъер гьечӀо. Нилъеца пикри гьабе, нилъер цере рукӀарал гьал ислам гьукъараб заманаялъ нилъер кӀудиял улбуз, кӀудиял эменаз, эбел-инсуца балъго гьабураб букӀаралъун бугеб гӀибадаталъул 10 бутӀа гьабун цо бутӀа нилъеца гьабуларо. ТӀаде жоялъе гъов заманаялъ букӀаралдасаги дуниялалдехун шавагъиралги рекӀел цӀайги нилъер цӀикӀкӀун буго. Дуниялалдехун нилъер цӀайи цӀикӀкӀанагӀан къадаралъ нилъеца ахираталдаса, цинги диналдаса нилъ нахъе гӀанкъан рукӀин, гьебги хӀакъаб жо буго, щайгурелъул дуниялги ахиратги, динги дуниялги буго, кӀияб данде кколаро динги дуниялги. Цоялде мун бакъ баккулги бакъ тӀехьул рахъалдалъун мисалалда бугеб, цоялде мун гӀагарлъани, цоялдаса мун рикӀкӀалъулеб. Цинги жакъа нилъее, цинги дуниялалъул магӀишатги цебе тӀураб, цинги цебе букӀаралъе батӀияб мебель кинабго хисун буго, минаязул стройка минакъай хисун буго, гӀадамазул ретӀел хьит хисун буго, рукӀа-рахъин хисун буго, гӀадамал шагьаралде гочунел руго, дова дуниялалъул рагӀалда вугев чиясулги гьабулеб пиша жакъа нилъеда рокъорлъун букӀнахъе букӀун бихьулеб буго. Гьадинаб заманаялъ бихьарабги рагӀарабги бихьа-бихьараб жоялде доб цинги хадур ун, бихьа-бихьараб жоялде хьул лъун, цинги гьаб жоялъ нилъ отвлекать гьарун, нилъ машгъуллъулел руго нилъерго диналдаса. Нилъер паризаял каказдеги кӀвар цӀикӀкӀараб гьечӀо, исламияб гӀилмуялдаги кӀвар цӀикӀкӀараб гьечӀо, рагьалъе рахъинги нилъер цӀакъ лъугӀун унеб буго. Устарасда ракъанал аврадалги нилъер гӀадат хӀисабалда къватӀ-къватӀазда кодо чӀумаги ккун, хьвагӀизарун чӀумаго гъодин гьалде босун буго. Цинги нилъер гьагъаб заманалда, цинги гьагъадин нилъеца чӀолохъ жо биччан тун бегьуларо. Нилъеда лъазе ккола Аллагьас нилъ щибизе рижун ругели. БетӀергьан Аллагьас абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Жиндица дила жиналги инсалги щибниги жо бижичӀила жиндие гӀибадаталъе лагълъиялъе гурогойилан абун. Аллагьас лагълъиялъелъун рижараллъун ругел нилъ лагълъиги тун, цинги нилъего бокьараб дуниялалъул жоялда хадур араб мехалъ, Аллагьас нилъее аварагги витӀун, Къуръанги рещтӀун, нилъеда бихьизабун буго нух. Нилъеда тӀадкъан буго Аллагьас исламалъул шаргӀ. ШаригӀатги тӀадкъан буго, нужеца гьабги гьабе, гьабги гьабе, гьабги гьабе, гьаб гьабуни нужее пуланалъун бугеб ажру кири букӀина, жинда аскӀов нужее даимаблъун бугеб алжан букӀина. Нуж гьабги, гьабги, гьабги хӀарамаб жоялдаса, мунагь кколеб жоялдаса, квешал тӀабигӀаталдаса нуж рикӀкӀалъе, нуж гьезда даимлъани нужее жужахӀ букӀина, нужее гӀакъуба кьела абураб хӀинкъи кьеялги аятазги хӀадисазги нилъее бицун буго. Гьениб бугелъидал, нилъеда кӀочон тезе бегьуларо, нилъ кире руссин ругели. Цинги Аллагьасул Къуръаналъ нилъеда абулеб буго, нилъее кьуралъун бугеб гӀумруялъул къоялдаса цо лахӀзаталъги لا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون. Цо лахӀзаталъги я цере кколаро нилъ, нилъее кьуралъун бугеб гӀужалдасаги гӀумруялъ, я нахъе кколаро. Нилъер гӀумруги лъугӀуна, нилъги хабалъе уна. Гьанже хабалъе араб мехалъ нуж хвезеги хун хӀайванал гӀадин толила абулеб гьечӀо нилъеда БетӀергьанасги аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеда абулеб буго, нуж хвараб мехалъ, хабалъги лъураб мехалъ, нужеда тӀаде бачӀунев вуго кӀиго малаик, Мункарила Накирила жинда цӀар бугев, гьес кӀиясго нужеда гьикъизе буго, нужер БетӀергьан щив, нужер авараг щив, нужер дин щиб абун суалалги кьезе руго. Гьел суалазда жаваб кьезе кӀванани нужее алжаналъе гордо рагьула, цинги суалазда жаваб кьезе кӀвечӀони нужер кӀалмацӀги ккунани, нуж жужахӀалъе нужее гордоги рагьула, нужее хабал гӀазабги букӀуна абун. Гьелдаги тун гьечӀо, хабалъа рахъинезе рукӀинги бицун буго нилъеда, хӀисаб-суалги бицун буго, сират-мизанги бицун буго, алжан-жужахӀалъулги сипатал рицун буго, рицун хӀалтӀи кӀолароха нилъее, нилъ хун хадусан нилъеда дандчӀвазе ругел жалазул. Гьел жалазда, гьел бакӀазда нилъ хвасарлъизе кканани, нилъее чара гьечӀо нилъеца нилъер чӀаголъиялда шаригӀаталъул, исламалъул нух кквечӀого. Кколеб бугищха нилъеца гьелъул нух? Лъазабулеб бугищ нилъеца ислам? Къоялда жаниб 24 сагӀаталъул кигӀан заман нилъеца Аллагьасе тӀалъуралъун бугеб гӀибадаталде кьолеб бугеб? Имам Гъазалияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, инсанас дила 60 соналъул гӀумру банани дила, 8 сагӀаталъ кьижун гурого хутӀарабщинаб заман Аллагьасе гӀибадаталде гьав чиясги бичанани, 20 сон гьев чиясул кьижун гӀадада араб букӀунила. 60 сон суткал жаниб букӀуна 24 сагӀат. 8 сагӀат кьижани гьеб жо ккола одна третья часть. Одна третья часть цо-цо сутка кьижун унеб бугонани, хутӀарабщинаб заман 16 сагӀат чӀей гьечӀого гӀибадаталде бичаниги, 20 сон гӀумруялъул нилъер гӀадада холеб буго. 16 сагӀат яли киса нилъеца нилъер гӀибадаталде бичалеб? ТӀолго суткал жаниб нилъер гӀибадат гьабулеб заман кигӀан заман букӀунеб жив чияс гӀодовги чӀун пикри гьабе жинди-жиндирго. Как балеб заман кигӀан букӀунеб, какичулеб кигӀан букӀунеб, рабитӀа вирда гьабулеб заман кигӀан букӀунеб, динияб тӀехь цӀалулеб, диналъул лъай тӀалаб гьабулеб заман кигӀан букӀунебали. Пикри гьабе, гьебмехалъ лъала нилъеда нилъерго дагьлъи. Нилъ руго бусурбабийила цӀарги бугеб, бусурманал эбел-инсул наслаби руго нилъ. Пикри гьабеха нилъеда ислам лъалищали. Бицеха, иман щиб жо кколеяли? Щиб жо кколей иман? Лъалищ нилъеда? Лъазабугищ нилъеца гьеб, малъулеб бугищ лъималазда? Чан нухалъ нилъеца гъоб цӀалараб? Гьединго шагьадаталъул кӀиябго калима, ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь абураб рагӀиялъул магӀна лъалищ нилъеда? Цинги гьединго Аллагьасул сипатал лъалищ? Щив чи кколев БетӀергьан Аллагь? Кинал сипатал ругел БетӀергьанасул тӀадал? БетӀергьанасул къоябго тӀадабги, къоябго нахъе чӀварабги, цо дурусабги 41 сипат нилъеда лъалищ? Лъималазда малъулеб бугищ? Лъалищ нилъеда нилъер аварагзабазул сипатал? Ункъо тӀадабги, ункъо нахъе чӀварабги, цо дурусабги сипат. Лъалищ нилъеда нилъер авараг щив вугели, аварагасул сипатал, тӀабигӀатал, гӀамалал, кинаб хьвада-чӀвадиялъул чи нилъер авараг вукӀаравали, аварагасул эбел-инсул цӀарал, умумузул цӀарал лъалищ нилъеда ГӀаднанилъ щвезегӀан нилъеда исламалъ лъазе парз гьабурал? Лъалищ нилъеда аварагасул лъималазул цӀарал, аварагасул руччабазул цӀарал? Лъаларо нилъеда гьел. Жакъа дуниялалда гӀатӀидго ругел заманаялъ ХӀасан устарас абулеб буго, къаддасаллагьу сиррагьу, хвараб мехалъ дила рухӀ бахъиялда аскӀоб инсанасда ракӀалде кколила, жинда кодоб жо гьечӀолъиги, живго чӀого хутӀун вугеб куцги, гӀадада ккун вугеб куцги, гӀумру гӀадада инги жинда бихьараб мехалъ, гьесда кколил лъалила, гъос хиял гьабулила, анищ гьабулила, гьаб тӀолго дуниялги, дуниялда жаниб бугебщинаб жоги кьун жиндие цо хӀухьел щолаанищила бичун босизе, гьеб хӀухьелал жаниб Аллагьанги ахӀун хвезе вукӀине. Хабалъе щвараб мехалъ нилъеда гьикъулел, къиямасеб къоялъ нилъеда гьикъулел жал руго гьал росарал иманги, иманалъул калимат шагьадаталъул магӀнаги, Аллагьасул сипаталги, аварагзабазул сипаталги. Гьединго нилъеда какичури биххулел жал лъалищ? Лъала нилъеда гъол гьадинго какичури мехалъ чуризе лъала, амма рикӀкӀе дуца какичури биххулел жал абунани рикӀкӀине лъаларо нилъеда. Чан бугеб какичури биххулеб жо? Лъаларо нилъеда гъов. По порядку рикӀкӀине лъаларо, ункъо жо буго, рикӀкӀине лъаларо нилъеда гьел. Гьединго какичуриялъул шурутӀал лъалищ нилъеда? Щиб шартӀ бугони кколеяли? Каки чуриялъул арканал лъалищ? Каки чури хвезабулел жал лъалищ? Гьадинго нилъеда лъалел руго гъол. ГӀамго нилъеца гӀадат хӀисабалда эбел-инсуца малъараб жо гьабулел рукӀине лъалел руго, амма нилъеда гъол рикӀкӀинеги жо гьабизеги лъалел гьечӀо. КӀудиял имамзабаз, шаригӀаталъул имамзабаз абулеб буго, гьединго паризаяб какалъул лъалищ нилъер рукнаби, шурутӀал, арканал лъалищ, батӀул гьабулел жал лъалищ, жиб-жибккун рехсезе. Лъаларо нилъеда гъол. Нилъер чӀахӀиял имамзабаз абулеб буго, шаригӀаталъул имамзабаз, какалъул паризаябги суннатабги жо батӀа бахъизе лъачӀого как лъалей гьечӀони, гьав чиясул как малъуларила абулел имамзаби руго. Бегьиларо, диналъул яцал, нилъ гьедин рукӀине. Нилъеца рачӀа жакъа къоялдаса нахъе. Какил жакъа къоялъ нилъер руго кигӀан бокьаниги, бихьиналги цӀуялги гӀилму малъизе, лъалараб жо гьикъизе гӀадамал руго нилъер. Газета буго, цеве вугес бицараб гӀадин, цинги телевидение буго, тӀухьдул руго, бокьараб мацӀалда, бокьани гӀурус, бокьани магӀарул, бокьани гӀажам, бокьани гӀараб мацӀалда хъварал. Дискаби руго, рачӀа нилъеца лъазабизе нилъерго ислам. Жакъа нилъер ислам лъаларел чагӀазда нилъер бусурбабилан абизе бегьилищ? Нилъ цинги хӀакъикъиял бусурбабилъун рукӀине ккани, нилъер нилъер ислам лъазе ккола. РачӀа нилъеца тӀоцебесеб иргаялда мугӀалимасухъеги ун, Сайгъуллайца тадбирги гьабе, какалъул рукну шартӀги тӀубазабун, гӀодо тӀаде къулиги къуларурхиги тӀубазабун как базе ругьунлъизе. АлхӀам, аттахӀияталъул проверка гьабизе, гьеб битӀун цӀализе кӀолищали хал гьабизе. Жиб-жиб гӀодове къули, тӀаде къули, цинги каранда кверал лъуялда гӀунтӀун, накабазда гӀодов чӀиялда гӀунтӀун кинабниги жо нилъеда куцизе, куцулев малъулев чиясда аскӀореги унел лъазабизе рачӀа нилъеца. Гьедин гьеб лъазабулеб гьечӀони нилъеца, нилъ метерисеб къоялъ хун хадусала хабалъа щвараб мехалъ, гӀарасаталда нилъ хвасарлъуларо. ГӀарасаталда абадияб хвасарлъи нилъее букӀине кканани, нилъеца гьеб нилъерго дин лъазабиялда кӀвар кьезе ккола. Нилъеда бицана ГӀалица, цинги чӀужугӀаданалдасаги бигьаго алжан босизе рес бугев чи гьечӀо. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀужугӀаданалъе жинил къоялъ щуябго какги банани, хӀарамалдаса черхги цӀунанани, росасеги мутӀигӀлъани, росги рази гьавунани, цинги гьей гӀадан алжаналде лъугьунила абун. Цинги жакъа нилъеца кӀвар кьезе кколареб, росабаз жаваб кьезе кколеблъун бугеб рукъалъул магӀишатги, яс рукъалде кьейги, росасе чӀужу ячинги, ригьин-цӀаги, хвел-хобги, нилъеца жаваб кьезе кколареблъун бугеб росабазда Аллагьас тӀад гьабураб жо тӀаде босулеб буго, росалги цо рахъалда къазабун. Гьабуралъун бугеб диналъул, шаригӀаталъул хӀукмуги нилъеца цо рахъалде рехулеб буго, гӀадаталъул нухги ккун. Жакъа Аллагьас бижараб къоялъ нилъеда ахӀделев гьабги бегьуларо, гьабги бегьуларо, гьадин гьабе, гьадин гьабе, гьадин гьабе абун нилъеда, нилъее лъикӀаб, жиндие кигӀан нилъее лъикӀаб жо, диналъул жо кигӀан гӀемер ахӀулев имам вукӀананиги, дибир вукӀананиги, будун вукӀананиги, гӀалим вукӀананиги, нилъее гьеб жо нилъеца нахъе анцулеб буго, нилъер гӀадат билълъаралъун буго жо нилъеца цебе цӀалеб буго. ГӀадат гуро нилъеда кквейилан абулеб. Нилъеца, мисалалъе, хасго гьанже гьабаалда гӀадаталъул рехсей гьабураб мехалъ дие бокьун буго бицине, хварав чиясда хадув гьабулеблъун бугеб жо, нилъеца хварав чиясда хадув щибизе гьабулеб садакъа-хайрат? Бицеха, щибизе нилъеца садакъа-хайрат гьабулеб? Гьав хварав чиясе пайда букӀине гурищ? Гьав хвасарлъизе гурищ? Гъосие мунфагӀат букӀине гурищ? Гъосие мунфагӀат букӀине гьагъаб, гъосие пайдаги букӀине гъов хвасарлъизе гьабулеб бугеб мехалъ, жакъа нилъеда ахӀулеб буго будун-дибирас, Аллагьас бижараб къоялъ, э, диналъул яцалги вацалги. Нужеца нужер хварав чиясда хадув хӀежги борхичӀого гьев чи хун ватани, хадув гьабураб хӀеж борхичӀого, гьесул тарикалдаса хадув гьабураб жо малъуларо нужее, гьев чи къабуллъуларо нужее, пайда бахъуларо, нужеца гьесдаса хӀеж борхецин. Гьесул бецӀичӀого как батани, кӀал батани, гьеб как-кӀал бецӀичӀого, гьелъул кафарат бахъичӀого, гьелъулги пайда бахъуларо, гьеб бахъе нужеца. Гьединго назру кафарат батани, гьеб жо бецӀе, гьеб бецӀичӀого нужее пайда бахъуларила ахӀулеб буго, щибха нилъеца гьабулеб бугеб? Нилъеца гъоб цебе гьабулеб гьечӀоха, нилъеца тӀаса бищулеб буго, нилъерго гӀадат билълъараб рахъ. Гьудул пуланалъунги гӀаданалъ, пулана чӀужуялъалъуни пуланав чияс жиндир эбел-эмен рукъичӀила абиларилъ хӀинкъун. Эбел-эменги хварав чи вукъила сунда абулеб? Хварав чи вукъила абула шаригӀаталъ, хварав чи Аллагьасда аскӀов хвасарлъулеб хӀалалда гьагъав чиясул рукӀине кколелъун ругел хӀукъукъал рецӀиялда. ШаригӀаталъ нилъеда паризаяб гьабураб жо щиб бугеб хварав чи хвараб мехалъ? Чи хвараб мехалъ парз гьабун буго хварав чи чури, хварав чиясе мусру бай, хварав чиясе жанаизалъул как бай, хварав чи хабалъ лъей. Гьеб ункъабго жо буго парз. Гьанже гьеб ункъабго паризаяб жо гьабун хадусала щиб жо нилъеца тӀоцебе гьабизе кколеб чи хвараб мехалъ? Чи хвараб мехалъ нилъеца балагьизе ккола, диналъул яцал, тӀоцебе гьагъав чиясул ругищ Аллагьасда гьоркьосел хӀукъукъал рецӀичӀого тӀувачӀого хутӀун? Ругищ гьагъав чияс хӀал кӀолей вукӀун хӀаж гьабичӀого тун бугищ? РукӀанищ гьагъасул рецӀичӀого хутӀарал какал, кквечӀого хутӀарал кӀалал, назру, кафарат? Бугищ гьесул Аллагьасда гьоркьоса хӀакъал пикри гьабизе ккола. Гьел хӀакъал ратанани, цояб рахъалде отделить гьабизе ккола, гьел хӀакъал рецӀиялъе жо рецӀизе ккола, хӀеж гьабизе жо цо рахъалде лъезе ккола, хутӀарал какалъуги, кӀалалъуги, назру кафараталъуги кафаратал рецӀизе ккола, тӀоризе ккола кӀванагӀан хекко. Щай гъол хекко рецӀизе кколел? Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, хварав чиясул мисал бугила, гӀоралъ восун унев чиясул мисал, щибаб ккунги хвасарлъизе жинца тӀалаб гьабулев. Киве кӀанцӀунги лъица хвасар гьавунаниги, заз ккун хвасарлъананиги, щиб жо ккун хвасарлъаниги, гъосе хвасарлъизе къваригӀуна гӀоралъ восун унев чиясе. Гьагъав чи хвасар гьавизе ккани, нилъеца гъосул парз борхизе ккола цин. Гьа, тӀубана Аллагьасда гьоркьоса хӀакъазе мал цо рахъалда лъуна. Бугищ гьагъав чиясул чияр бикъараб, хъамураб, ялъуни чияе кьезе бугеб налъи? Гьагъаб жо цӀехезе ккола. ЦӀехолищ нилъеца? ЦӀехоларо нилъеца чакарул тарпаги, бежулеб чедги, пахъухъги балагьула нилъеца. Чияр хӀакъ батани, гьагъаб хӀакъ рецӀизе ккола, ялъуни рази гьаризе ккола. Гьанже хутӀана гъоркьа боцӀи, Аллагьасул хӀакъалги рецӀана, цинги гӀадамазда гьоркьоса хӀакъалги рецӀана, гьанже хутӀана гъосул боцӀи. Гьанже балагьизе ккола гьагъав чиясул ругищ бесдал лъимал нахъе, балугъалде рахинчӀел лъимал ругищ гьагъав чиясул нахъе, гьел балагьизе ккола нилъ. Ратани гьасул балугъалде рахинчӀел лъимал, гьагъав чияс васият гьабун батичӀони щибниги жо гьагъав чиясда хадуб гьабизе биччаларо. Васият гьабун батани, лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа биччала гъосда хадуб садакъа-хайраталъе гьабизе. Гьеб садакъа-хайратги нилъеда ахӀулеб буго, диналъул яцал, имамзабаз, гӀалимзабаз, нилъер устарзабаз ахӀулеб буго нилъеда. Устарасда божуларев чи нилъер гьанив гьечӀелъидал, хасго гӀасаб. Нилъеда ахӀулеб буго: «Я, дир диналъул вацалги яцалги, нужеца гьабулеб садакъа-хайрат нужер хварав чиясе абадиялъ батулеб, нахъаса къотӀи гьечӀеб, даимго батулеб гьабе, къотӀун кколареб гьабе, кваназе кколан лъугӀулеб гьабуге, цебе заманаялда щайха гьабулеб букӀараб гъодин, кваназе пахъухъги кьолеб букӀараб, чакарги кьолеб букӀараб, ролъги кьолеб букӀараб», абуна, абизе бегьила нужеца, гьеб суал буго хӀакъияб суал. Цебе заманаялъ кьолеб букӀана гъоб, гьагъаб кваналеб чедалдеги, чакаралдеги, квиналдеги, гьаналдеги хӀажалъун рукӀана гӀадамал, язихъго рукӀана цере заманаялъ. Жакъа нилъее цебе заманаялъ рукӀарал ханзабазул гӀадинаб квинтӀех буго нилъер рокъоб. Жакъа нилъеца магӀил рукъуса, хварав чи хвараб алса кьуралъунги, чакарулги, макаруналъулги, рисалъулги турпузул цӀун буго нилъер нахъа рокъ. Гьадаб алда лъезе гьадаб кьечӀого, нужеца кье, нужего батулеб лъим бахъиялде кье. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги гьикъун буго цо чӀужуял: «Жиндир эбел хванила, жинца гъолъие щибила гьабила хадуб бачӀунеб садакъа?» «Дуца гъолъие гъуй бухъейила», абун буго. Лъим буго бищун садакъа цӀикӀкӀараб жо. Лъим бахъейила. ГӀадамазе букӀа гъоб, боцӀуе букӀа батӀалъи гьечӀого. Кидаго пайда босун букӀун жо гьечӀищ гьеб? Нухалъе хӀалтӀизабе. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, чи хвараб мехалъила, гьав чиясул гӀамал къотӀулила лъабго рахъалдаса хутӀизегӀан. Битлъунеб садакъа, битлъунеб садакъа щиб жо кколеб? Гьас бахъун тараб лъим букӀа, бахъараб нух букӀа, бараб къед, цинги мажгит букӀа, къулгӀаиц букӀа, цинги бачараб ток букӀа, гӀадамаз пайда босулеб. Жиб нилъеца, нилъ хвананиги, нилъеца гьабураб хӀалтӀи гӀадамаз мунфагӀат босулеб нахъе букӀунелъул чӀараб гъветӀ букӀа, нахъе гӀадамаз нахъа руччабаз мунфагӀат жиндаса босулеб букӀунелъул буго жо. Гьеб жо буго битлъунеб садакъа. Ялъуни нилъеца лъикӀаб тарбияги кьун, какги малъун, кӀалги малъун, динги малъун, хӀалал-хӀарамги малъун нахъе тарал лъимал. Гьел лъималги, лъималазулги лъикӀаб дугӀа, гьагъаз гьабулеб лъикӀаб дугӀаялъулги нилъее кири бачӀунеб буго. Гъоз дугӀа гьабичӀонаниги, нилъеца малъараб жоялда гӀамал гъоз гьабулеб бугогӀан заманаялъ, нилъеца лъималазда кьураб тарбиялда гӀамал гьабулеб бугогӀан заманаялъ, гьагъалъул кириги эбел-инсуе бачӀунеб буго, диналъул вацал. Гьединго нилъеца малъун таралъун буго гӀилму. Босун кье, мисалалъе, хвана дир эбел. Кье эбелалъе садакъа букӀине кье, росун Къуръаби кье, цо чагӀазул хъиялъуни цӀализе тӀахьал рикье. Иман-исламалъул тӀухьдул рикье, ялъуни гӀажамалъул рикье, бокьани гӀарабалъул рикье, ругогури мухӀат босижал. Гьагъал тӀахьалги нахъе рукӀун, гьаб тӀехьалдаса мунфагӀат босулеб бугогӀан заманаялъ, нилъер эбел-инсул цинги гъозул счёталде кири бачӀун, бачӀуне, бачӀуне, бачӀуне цӀикӀкӀунеб букӀунеб буго, диналъул вацал. Гьагъаб жо нужеда ккоге, цинги Сайбуллагьица жиндиего нух бахъизе къваригӀараб мехалъ, къулгӀаиц базе къваригӀараб мехалъ нужеда бицунеб жо илан. Гьагъаб жо буго хӀакъикъаталда, шаригӀаталда бугеб жо. Нужее пайда бугеб жо. Нужеца батӀаго кьезе бегьуларел чедги жоги абулеб жо гуроха нужеда абулеб бугеб. Гьагъал дица рицарал Аллагьасда гьоркьосаги гӀадамазда гьоркьосаги хӀакъалги тӀуран, бесдалал ратани гъозул хӀакъги батӀа гьабун, гъоркь хутӀараб жоялъул лъаб бутӀа нужеца расход гьабизе бегьула. Амма гъоб расход гьаби, нужеего пайда цӀикӀкӀараб бакӀалде гьабейилан абулеб буго нужеда. Хварасеб мунфагӀат букӀиналъе лъидал нилъеца гъо гьабулеб бугеб, гъо хвасарлъизе лъидал гьабулеб бугеб, пуланай ПатӀиматицаги ГӀашурацаги дуца дур эбел юкъинчӀила абилла хӀинкъун гурелъа гъо гьабулеб бугеб. Нилъеца гъо гьабулеб буго, хӀакъикъаталда нилъер эбел-инсуе мунфагӀат букӀине. Гьанже, диналъул яцал, гӀадамаз сираталъул кьо бахараб мехалъила, сираталъул кьоги бахун алжаналде арам щвараб мехалъила цо къавмалда, жодода ратулила, жододасаги цереккун алжаналда цо къавм щун батулила цебе. Цинги гьагъаз гьикъула гьаб алжаналде щвараб, сират бахун алжаналде щвараб агьлуялъ гьикъулила малаикзабазда: «Я малаикзаби дила, гьал гӀадамал дила жододасе цебе щиб сабаблъунила гьанир цереккарал? Ниж тӀоцере ккарал чагӀилел рукӀани ниж, гьал цереккинила ккара гьанире». Гьаз абулила, гьал гӀадамал ругила, жодоца садакъа кьурал гӀадамал балъго, гӀадамазда лъачӀого, жодого батулеб бакӀалда садакъа кьурал гӀадамал, гӀадамазда берцин бихьизе гьадин-додин абизе гӀоло гуреб, гӀицӀго Аллагьасе гӀоло балъго садакъа кьурал гӀадамал ругила гьал. Гьединго гьал ругила жодоца садакъа кьурал гӀадамал, гӀадамазда бихьизе загьиралда, цогидал гӀадамазги лъикӀаб рахъалде жодоца кьолеб бихьараб мехалъ садакъа кьезе букӀине. Гьединго гьал гӀадамал ругила къварилъи ккарал, налъукье ккарал, мискинлъиялъухъе ккарал, язихълъиялда ккараллъунго гӀадамазе, къварилъиялда ккараллъунго гӀадамазе кумек гьабурал гӀадамалги ругила гьал, нужедаса цере щварал гӀадамал. Гьал ругила, гьединго гьал руччабиги ругила, жодор росасе мутӀигӀлъарал руччабиги ругила гьал нужедаса цере гьанихъун щварал гӀадамал. Гьединго жодор хӀарамалдаса чурхдулги цӀунарал. Жодорго мацӀалги росасеги мадугьалзабазеги хъачӀго кӀалъаялдаса, цинги гъибат-бугьтан гьабиялдаса жодор мацӀалги цӀунарал гӀадамал. Жодоца доб балъго садакъаги кьурал, балъго цинги садакъаги кьурал руччаби ругила гьал. Гьал гӀадамал дила, гьал цебе сипат гьабурал гӀадамал цере кколила цогидал чагӀаздасаги алжаналде 700 соналъ цере. Бихьулеб бугищ, диналъул яцал, нилъее бугеб пайда босизе рес бугеб, гьитӀинаб гӀамалилан нилъеца толеб, нилъеца жинда гӀамал гьабун бахъуларелъунго жо бихьулеб буги. Балъгояб садакъа кьеялдалъун Аллагьасул ццин бахъин свинабулеб буго. Цинги цогидаб агьлу алжаналде лъугьиналде 700 соналъ цебе алжаналде лъугьунел руго. Росасул адаб-хӀурмат цӀуниялдалъун гьеб даража нилъее щолеб буго. Цинги гьагъадиналъун ругел лъикӀал гӀамалал нилъеего пайда бугеб жоялда гӀамал гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул яцал. Аллагьас гьаз бицаралда гӀамал гьабизе нилъее тавфикъ кьеги. Гьанже цо дица диргоги бицина унти. Гьале имамзабигиха, гьазулги батиларищха, нижер росулъ, диналъул вацал ва яцал, жеги дибирас абураб жо цониги нижер руччабахъ гьабун бажаричӀо. Киданиги гьабизеги гьабичӀо гьез дица абураб жо, гьабизе ракӀалдаги гьечӀо гьезда. Гьабулел бихьиналги гьез гьабизе риччаларо. Чи хвараб меха дихъе ахӀун, гӀенекке нуж дица бицунеб жоялъул. Чи хвараб меха дихъе ахӀун бачӀуна бихьинаца, дуца хадуб жо бикьуге абуралъул доца бикьизе ракӀалда гьечӀилан абун. Хоб бухъун бахъиналде, гьав бихьинчиясул пикру гьал руччабаца щиб гъоз гъоси гьабулеб гьагъадигӀан цӀакъ иш вац ниж хӀинкъулел лъаларо, гьагъаб рагӀиги бицарав, зодоги гӀодоги гӀунтӀулев бихьинчиясул рагӀиги батичӀого, чи вукъулеб заманалъ гьадаб бакӀалда бикьи жо бачӀуна. Гьагъаб рагӀиги бицун, гъоб бицараб рагӀиялъул жавабищ кьолареб бихьинчияс, гъоб кьезе руччабаца иш толаре, бицеха нужеца дица абураб цониги гьабураб жо. Дица нужеда гьарула, хаб бищун бигьаяб жо, гӀолохъаби хӀалтӀизеги рахъуна, мажгиталдаги хӀалтӀула, къватӀиреги рахъуна, нилъер хобалазул сури бихьули. ТӀаде бижизе щолеб бугеб хер бихьули. Дол хобалги рацӀцӀун доб 100 нухалъ нужеда хасалихъеги, ихдалги. Гьадаб хобалалда нилъер умумул руго. Гьадал чагӀи нилъ ратиялъе сабаблъун ккарал чагӀи руго. Хобалазе салам кьураб мехалъ, салам буссинабун гьечӀо ГӀали асхӀабасул заманалъ, радияллагьу гӀангьу, хобалаца, щайилан абураб мехалъ, жодор тӀад чорохълъи бугилан абун, гьеб къагӀидалда нилъеца эбел-эменги тун, нилъеца гӀадатал гӀунцӀулел руго. Гьедин батичӀунани гьечӀилан нужеца абе, дица батӀияб, дова мокъоркьа босун жо дица бицун гьечӀо. Масала, гьале гьал гӀалимзаби, дун хварав заманаялъ дир чӀужу рокъоса къватӀи яхъине бегьулищ 90 къоялъги? ЛъагӀалабаца ралел чӀегӀерал рукӀунищ? Нужер чӀегӀерал гурдал лъикъваригӀун руге. Гьебищ шаригӀат? ШаригӀаталъ чӀужугӀадамалъул гӀиддал абулеб жоялъул магӀна буго, якъуца холей йикӀун чедалъе рокъоса къватӀи яхъин гурони. Росо сверулел рихьула. Гьеб гуроха шаригӀат. Херав бакълъухъа Бадрунасул чӀужу чакар нужеда лъала. Гъов Бадрудинги хун хадув гъой щвараб мехалъ, гъолъ абулеб буго, хабатӀе иницин эхеде инчӀила шаригӀаталъ изну кьоларелъул. Нилъ хабатӀе хьвадула. Нилъ хабатӀе хьвадизищ абулеб буго нилъеда, гьедин гури шаригӀаталъ абулеб буго, гьале гьал чагӀи цере. Гьеди-гьединаб жуги дубе рехун. Нилъеца гьабизе кколеб жоги дубе рехун, гьабизе кколел тӀаде руссун руго. Цоги гъоркьиса, гьитӀин МухӀаммад, нилъеца Ражаб, ШагӀбаналъ гьаре гьал чагӀиги цере, ункъо-щуго-анлъго авал мажгиталда АлхӀам-АтахӀияту малъизе чагӀиги тун, гьал чагӀи хьвадулел рукӀана. Гьаба Аллагь школуе мажгиталда ахиралда кӀиго чӀужугӀадан хутӀана. КӀиго чӀужугӀадан хутӀана. Нуца суал бачӀун, гьаб суалалъе жаваб дица гьасухъе кьечӀо, дица кьезе букӀинеха жаваб. Щиб амма гьаз хъвалев гьаниб, гьадимала, эбел-имсул ва гӀагарал гӀадамазул хабатӀе ине бегьулищила? Щиб цӀализе? Нужеда АлхӀамги лъаларелъул, АтахӀиятуги лъаларелъул, Къулгьуги лъаларелъул, дуба Библия ис цӀалулеб дуба? Нуж дуе щибизе уне? АлхӀам-АтахӀияту цӀализе лъалареб дица абур меха. Дуба цӀалулеб щиб букӀуне? Щиб гьабизе дуре? Щиб гьабизе? ХӀебдаса рачӀаралги, росулъ тӀара-ахадасалги данделъун, дур яс абун йигищ, гьав цоясе чӀужу ячун йигищ, гьодов цо гьабунищ, гьагъаб жо бицине. Гьеб жо гурунани, гьеб гуруни, эбел-инсул хабатӀеги ине бегьула, бихьиназда рихьулареб заманаялъ, гьазги бицина гӀимахалъ, бихьиназе квалквалечӀеб заманаялъ, щай бегьилареб, хабатӀе зияраталъ ине букӀине, бихьинал дандехун, гӀадамал къватӀир рахъунеб заманалъ гъодин ине кин букӀунеб? Гьале гьагъаб къагӀидалъ нилъ рачӀинчӀо, нилъеца лъазеги гьабичӀо. Гьанже нилъер какалъул щибха ккара? Нилъер как бегьичӀого, диналъул яцал. Жакъа чакарги бикьизе цӀа гӀедегӀулеб, гъуре, чи хвараб бакӀалде ине бегьун нилъеца какалда щиб гьабизе бугеб? Гьав имамасул тӀадкъалда тӀад дица нужеда жесаги гьарулеб буго. Дица цин мажгиталда ракӀарун ретӀун гьандал, гьаздаги лъачӀого щибизе ракӀалулел, мажгиталда жани ункъав букӀнилъ гӀодой кӀиневуна мадраса лъугӀарай ясал. Дунги къватӀив абуна, гьанив жанир ругелщинал руччабаца гьал ункъавго ясалъе АлхӀам-АтихӀату цӀалилан. Ункъо-щуго чӀужуялъе буана кӀиялъего плюс. ТӀокӀ руччабазе букӀичӀо. Лъабго ункъо цӀаличӀого лъутун ана. Доб дурак кколаха, доба дуниялалъ щвараб мехалъ хабалъ ккола. Гьаниса лъутун кир рочӀеле? Гъураса лъутуларо гъури. Нилъго нилъеда ваккараб меха. Нилъеца гьабулебги толебги жо, нужеда гьабил абуна гьабичӀого нужеца. Гьабун батани гьабунил абун руччаби рахъа тӀаде. Щуба мажгиталда бакъдабги, гьанибги, иццубги, эхеде абалда чи тун вуана, нуж рачӀинчӀогури. Как бачӀунани цоги гӀамал къабуллъуларелъул, исламалдаги куфриялдаги гьоркьоб бугеб жо как гурищ? Ас-салат гӀимадуддин, диналъул хӀуби буго как. Как тӀубачӀеб мех щиб букӀунеб, диналъул яцал? Гьеб къагӀидалда нилъеца кинабго жо гьабураб мехалъ, нилъер щиб букӀунеб? Гьанжеги гьеб районалъул, Дагъистаналъул муфти кӀудияс, гьединго районалъул имамас нилъее тӀадкъай гьабулев вуго, нилъеца гьаб кӀиго моцӀалъ жаниб АлхӀам-АтахӀият цӀализе ккола, хунги рахъунги. Нилъ исламалде рачӀине ккола, шагьадаталъул магӀнаги нилъее лъазе ккола, АлхӀамги АтихӀатги бегьун нилъер какги бегьуларо, нилъеца щиб гьабилеб? Гьеб жо нилъеца дунго хьвадунги, чи тунги дида тӀадкъай буго. Эхесан, жакъа ниж имамзаби. Щибаб лъагӀалила жан дица АлхӀам-АтихӀаталъул экзамен кьолеб буго. Дун гьанже цӀализе витӀулев моцӀалъ. Дица экзамен кьезе ккола. А нуж бищун кутакаб чагӀи. Гьале гьабсагӀат щибаб районалдаса цо-цо чи вуго, гӀури вуго имам вукӀана араб моцӀалъ Махачкалда, гьанже ХӀотода вуго имам вуго. Хадуса ирга диде щвезе бегьула. Дун ине бегьулев АлхӀам-АтихӀату цӀализе, дица АлхӀам-АтихӀату цӀалула 18 сон барав васе. Дун каки чуризе тӀамулеб мехалъ, гьале аскӀов ГӀалиги долги рукӀана Махачкалда, дица АлхӀам-АтихӀату цӀалуна 22 сон барав васе, дидаса 10, 20 сон гьитӀин чиясе. Нужер щиб бугеб напс? Гьебищ бегьулареб жо? Гьеб жо тӀад нилъеца нилъер кӀвар кьезе кколеб буго хъале. Щиб гьабилеб? Гьанже цоги балай. Цоги балай гьанже гъо магӀарухъ садакъа бикьиялда тӀасан дун халалъаниги дица бичӀчӀулеб рес гьечӀо нуж ругеб бакӀалда. Цо чӀужуялъ босичӀунани, нухтӀа йилъине толечӀо цо гьачӀу. Тухлъани чӀвазехъин йиго, дуца щали босуларев. ЧӀвазехъин йиго гьагъадан. АхӀмад-афандияс абулеб буго, гъол мединституталдаги, пединституталдаги, къуддиса сирругьу, гъуре гӀадамал инчӀого рукӀайила цо лъагӀалилъ, гъоз гӀарац босуларила. Нуца босуге хъале магӀарухъ кьуру жо, нужеда бажарулеб батанани. Ва дица кьуна нуца босищ кколеб, дица гӀаракъи кьуна нуца гьекъезе бугищ? Дица кьуращи нуца босе кколарогури. Гьеб гужи бихьиназеги буго. Нужеца нижер росулъ, дир росулъ гьабулеб, бихьинаца гьабулеб тадбир нужеца хвезабулеб бохале. Нуж кида нуж мутӀигӀал руччабилъунги, Аллагьасул амрулда нахърилълъарал диналъул яцаллъунги рукӀин руги. Техал ниж рукӀахъе. БитӀахъе ниж нуца хенезарулел руго. Нижехъ щибго ихтияр тунев нуца. ГьедигӀан цӀа ниж, гьан, тукадаги мисал, жакъа гьабал росу тукаби руго, мисал гьайцӀавле. Туканчияс гьаб гӀадамаца босулей гьечӀила абун, жеса хӀебдаса босарав жо садакъа кьун тӀасаги гьабун тӀокӀаб босуларо. Гьогъов чиясги гьоб чакарги сникерсги босизе гьечӀо, дун хӀажат вугищ? Жакъа росги рокъо гьечӀеб, лъималги гьечӀеб чӀужуялъе кутакаб рекӀел гъеб буго, вац, магӀарухъ общение, хабачӀабаралъи, кӀиго-лъабго къоялъ бухӀараб кванай жоги, рахӀаталда хвани щи гъолъи росулъ гӀадамал жий хутӀизегӀан. Гьелеб къагӀидалда гӀуцӀцӀун жо кида букӀине бугеб? Бицихъан, вацал. Жакъа цоги бала, гьанже хвараб заманаялъ, гьав васияталъул гьитӀин махӀаз бицараб мех. Дун хвараб заманаялъ дир чӀужу лъугьуна дир ракьалда тӀалаб гьабизе. Жинди кколеб жо, вас гӀенеккун чӀа, дир васал вуго. Гъой кикӀан цӀелейги? Гъолъи кколеб щиб? Аллагьас гъолда тӀад гьабун гьечӀелъул гъале. Гъой гӀадай гӀенеккун чӀа, гъолъул ихтияр гуро гъолда тӀад. Гъол лъималаца босила, инсул ирс, гъолъи кколеб жоги босун, гӀенеккун чӀа хъале. Жий гьедила абун мажгиталде екерахъун, мун лъил чӀужу? Хвана дур рос. Дуе кколеб жо босун, гӀенеккун чӀа аржу бичӀчӀуларо. ШаригӀаталда тӀадаб гьечӀо нужеда. ГьечӀеб бакӀалда щай нуж кӀанцӀолей? Гьабизе тарав чи техале гъоб гьабизе букӀине. Гьеле гьеб къагӀида гьедин бугоха. Дун валагьула, жидер ракьалъ, жидер ракьалъ абизе дур ракь киб бугеб? Мун чияр ккана, дуе кколеб жоги босана. Гъореле лъимал, васалги ясалги, ирсилаца абизе тӀалаб. Гьеле гьеб къагӀида буго. Гьанже регьен бертиналъул, гьагъаб къагӀида хвалда хурхараб. Цо жо абунани, гьагъаб жо гьабизе росалги риччаларо. Жакъа хӀарималги ккун, хвараб мехалъ цоги васият гьабулев. Дица мисалалъе, Инчидари квехазул бакӀ буго, нижер хур буго доб. Неца хурал тӀалаб гьабулев вугищ? Я, хӀарималда бугеб хур, гӀалахалда бугеб хурал тӀалаб гьабулищ, ирсалъе кьолищ? Кьоларо гури. Гьобо ирсалъе кьолищ? Кьоларо. Якъупил гьобол абурищ ирсалъе кьезе бегьуларо. ХӀарималда бараб жо буго. Биххинахъе. Гъодинаб мисал гьайиц абулеб, гъоб гӀаласул гьобо, гъолда релълъараб ирсалъе кьоларо. Ва нуцан росги холев вуго, чӀужуги холев вуго, лъимал питнаялдаги тӀамун, гьудуба хӀарималда бараб бокьги, гьудуба чияда лъаларе гӀалахалда бугеб хурги ирсалъе кьун лъугьунаро. Милк бетӀеранчиги вахъунаро, нужго рухӀуге, нужго рухӀизе гьеб жо гьоркьоб бетӀер бегьуге. Гьелъул тӀалаб гьабуларо, вац. МегӀрухъ хьвадур гьагъаб чагар баччула. Дун вихьараб мехалъ бахчула, къуватли къазабун. Аллагьас ва нуж щай букӀунарел? Нуц бахчулелъулха. Дун вихьараб мехалъ дуве ккола, цо гьокъоде жаниб лъугьуна, дица бихьичӀо халевула, гьадигӀан цӀадихъ рахчулел чай, хадус-хадус дур итлъине ав. ГьечӀищ гъеле гьедин? Кида нужеда абураб жо нуца гъорлъиги биччаларо. Гьанже цоги балай, нилъер росулъ букӀине буго май моцӀалда, нилъер гьаниб гьабулеб, ва кидав конкурсалда цадахъ СагӀид-афандиясул тӀехь буго гӀолохъабазе насихӀатилан абураб, гъолда тӀасан конкурс, бихьиналги руччабиги гьитӀинал кӀудиял, кӀиго этапги гьабун, 18-ялдаса 35 сон, 35 соналдаса 150 сон. ГӀумруялъ ругел гӀадамал гӀахьаллъизе рес бугеб, гъол школалда руго гъол суалал-жавабал, гъол тӀехьал тӀасан, гъоб жо лъарал чагӀазе кӀудиял шапакъатал руго. Гьеб жоялда тӀадги нилъ хӀалтӀизе бегьула, Жавдханов МухӀаммадихъ руго гъол суалал. 40 суал буго тӀехьал тӀасан, гъоб жо лъазабизе букӀине. Гьеле гьединаб жо буго, нилъеца Аллагьас хъван батани рагӀи кьола тӀаде рачӀарал гьалбадери, нилъеца Рамазан моцӀалъ нилъ инаро цӀалдизе. Гьаб кӀиго моцӀи жаниб, алхӀам, аттахӀияту, щибай кигӀан кӀудияй чӀуй ятананиги, гьеб мехалъ ГӀабдулла гьатӀина цин йихьанани кӀудечӀо, гьатӀинасан байбихьун, гьанив гӀодов щвегӀан нилъеца алхӀам, аттахӀияту лъазазе ву. Гьеб мехалъ хӀалицин гьулай лъолей чӀуй гъой, гъодин бищу кӀудияс чӀуясан байбихьун, гьагъаса гӀодоре нилъеца алхӀам, аттахӀияту лъазабизе ву. Гьеле гьеб жоялъеги нуж хӀадурун рукӀа. Гьеле гьеб жо буго, диналъул яцал, дир нужеда абизе бокьараб жо, теб бегьулеб батани, дица малъар гьабизе бихьиналги, гьабуге зулмуги, берцинаб къагӀидалда рукӀа, хутӀараб метер. Дица цӀализехъин буго цо назму, хӀакъир гьавун цӀалулеб жо гуро, гьечӀанекки цо. Гьаб моцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад, рахӀимагьуллагьу тагӀала, руччабазул хӀакъалъулъ гьабураб назму букӀана. ХӀажиясул МухӀаммад вукӀана нилъер Квехъо ХӀажиясул МухӀаммадилги, Къелеса ГӀусман-хӀажиясулги гӀелмуялъул устар, гьадинаб къагӀидалда амму гъос. Руччабазул тӀабаигӀал, тӀабигӀатал 10 батӀа гьарун руго, гьезда гьоркьоб цо гурони лъикӀабилан беццун гьечӀо. ТӀаб квешалъул гӀумру къокълъи имамзабаз бицун буго, гьей йигеб рукъ баркат гьечӀеб букӀунилан абун буго. Гьеб ичӀго квешаб тӀабигӀат тун, тавба гьабун, лъикӀалде жий ячӀинчӀони, долъул дуниялгун ахират гӀазабилан абун буго. Болъон маймун, гӀорцӀен борохь, гӀакъраб хъвехьцӀум, цер гӀункӀ гӀадай, цер гӀадинай хӀила бугей, гьерсал рицун рос гуккулей, гӀункӀ гӀадинай рокъоб бугеб росасдасан бахчун лъолей, болъон гӀадай пикру гьечӀей, ургъел гьечӀей, чорхол къадру цӀунуларей, гьейгун данде лъарав пакъир гьабулеб жо хун хутӀулев. Маймун гӀадай жиндир пикру ратӀлилъ бугей, гьелъул ахир магъалъ буго, кусун буго, палас буго. Гьой гӀадинай тӀад речӀчӀулей, гӀемер дагӀба рокъоб гьабун, рос рокъоса къватӀигъолей. Борохь гӀадай рос гуккулей, рукъ къватӀиб чӀван гаргадулей, жиндир гӀумру гӀемерисеб питнаялда инабулей. ГӀорцӀем гӀадай гӀамал квешай, росасул малъ босуларей. ГӀакъраб гӀадай мацӀ гьабулей, гӀадамазул гьан кваналей, къиямасеб къоялъ жиндир мацӀалдасан рецӀ чвахулей. Цер гӀадинай хӀила бугей, унтулилан зигардулей, рос вачӀиндал агь-угь бугей, къватӀий индал лъикӀ кваналей. Гьейги ахир унтун ккела, гьелъ гьабураб хун ун ккела. Гьеле гьеб жо хъван буго ХӀажияс МухӀаммадица, 10 хасияталда гьоркьоб цо гурони лъикӀаб гьечӀилан абун, нилъер гӀумру гьалда буго, лъикӀалде нилъ Аллагьас гьесареги. Гьал суалазе жавабал кьезе букӀине. بسم الله الرحمن الرحيم. ГӀемерал гьечӀо гьаниб суалал, тӀоцебесеб буго суал, гӀумруялда жаниб базе кколеб цо как букӀунеб буго, лъазе бокьилаан кин балебали. ГӀумруялда жаниб тасбихӀалъул как буго, гӀумруялда жаниб цо нухалъ аварагас гӀемераб хиралъи бицараб жо буго, цинги бажарарав чияс щибаб къойил байила, бажаричӀунани анкьида жаниб цо нухалъ байила, гьедин кӀвечӀунани моцӀида жаниб цо нухалъ байила, гьединги кӀвечӀунани лъагӀалда жаниб цо нухалъ байила, гьединги кӀвечӀунани гӀумруялда жаниб цо нухалъ гӀаги бачӀого тогейила абураб как буго, тасбихӀалъул какха. Гьеб тасбихӀалъул как, цинги гӀибадаталъул агьлуялъ гьеб тасбихӀалъул как бала, цинги гӀидалъул сардал гӀадинал, цо рорчӀизе хириял сардал рукӀунарищ, лъагӀалда жаниб рачӀунел барааталъул сордо гӀадинал, гӀидалъул сордо гӀадинал, кӀиябго гӀидалъул сордо гӀадинал, рузман сардабаз, гьал МигӀражалъул сордоялъ, гьагъадинал хириял сардабаз, Лайлатул Къадриялъул сордоялъ гьадин бала гъозолха. Ва балеб къагӀидаги буго гьадинаб. Цинги дица нужеда бицина ракӀалда чӀолищали, тӀоцебе как бухьуна. КӀи-кӀи ракагӀат ккун базе бегьула, ункъабго цадахъги базе бегьула. Дица ният гьабуна суннатаб тасбихӀалъул как базе Аллагьасе гӀоло. Гьанже Аллагьу акбар абун как бухьараб мехалъ тӀоцебе важагьату цӀалула. Хадуб, СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар абула 15 нухалъ. Хадуб цӀалула АлхӀам. АлхӀамалда хадуб цӀалула Аллагьу ла илагьа илла гьувал хӀайюл къайюм. Гьа, ахиралда щвезегӀанха, Аллагьу ла цӀалула, Аятул Курси. Гьанже цӀалун бахъараб мехалъ гӀодове иналде 10 нухалъ СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар. Гьанже Аллагьу акбар абун накабазде рукугӀалде уна, гьенибги лъабабго СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи абун бахъараб мехалъ, СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар. Хадуб, СамигӀаллагьу лиман хӀамида абун, рукугӀалдаса рорхараб Раббана лакал хӀамдги абун, 10 нухалъ добаги СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар. Суждаялда уна, суждаялда цӀалулеб тасбихӀалда хадуб, 10 нухалъ СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар. Аллагьу акбар абун кӀиябго суждаялда гьоркьо чӀола, гьенибги Раббигъфирли абураб дугӀа цӀалун бахъараб мехалъ, СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар 10 нухалъ. Хадуб кӀиабилеб суждаялда уна, кӀиабилеб суждаялдаги лъабабго СубхӀана раббиял аъла абун бахъараб мехалъ, СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар. Хадуб Аллагьу акбар абун тӀаде рахъунеб мехалъ, аттахӀияту цӀализе гӀадин цо лъалхъулел лахӀзат букӀуна гъоба, накабазда лъалхъараб заманалъ гьагъабаги 10 нухалъ СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар. Гьанже тӀаде рахъун АлхӀам цӀалилалде 15 нухалъ, хадуб АлхӀамги цӀалула, АлхӀамалда хадуб Алгьакум цӀалула, Алгьакумут такасур абураб сурат. Гъоб цӀалун бахъараб мехалъги 10 нухалъ СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар. Гьанже кӀиабилеб ракагӀаталъеги гӀодо тӀаде къулиялъе гьагъабго къайдаялъ, гьагъабго бихьизабураб къайдаялъ абула, лъабабилеб ракагӀаталда АлхӀамалда хадуб Къул я айюгьал кафирун, ункъабилеб ракагӀаталда хадуб АлхӀамалда хадуб Къулгьуги цӀалун, аттахӀияту цӀалун салам кьелалде цебеги 10 нухалъ СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбарги абун салам кьола. Гьеб жо буго тасбихӀалъул как. Гьеб базе лъикӀаб как буго, хасго рузман къоялъ тӀачӀи гьабулал цо-цо чагӀаз гьелда. Гьанже гъоб хӀал жо руго, гьадинан нилъеда ратула, тасбихӀалъул как хирияб буго, пуланаб сурат цӀализе хирияб буго, пуланаб дугӀа цӀализе хирияб буго, гьаб хирияб буго, доб хирияб буго, гӀемерал хириял жо ратула нилъеда хъван. Гьагъал жал нилъеца гьарула кидал? 25-го какги бан, какда хадуб цере хадурал ратибаталги ран, устарас тӀад къараб вирдалги тӀуран, КъабутӀа вугев росасул букӀине кколеб хъулухъги тӀубан свободный заманаялъ. Вирдги гьабичӀого, устарас цӀакъ вирдги гьабичӀого, хирияб как бугилан тасбихӀатул как цинги бан. Гьелъуни вирдалда кӀвар кьечӀого босун, салатул фатхӀил магъуликъа битӀун. Гъодин хирияр ругел ратаращинал жал гьарулел къайда букӀунаро, гъолъул букӀуна, кинаб жоялъул букӀуна тартибги, порядокги, гъо порядок цӀунизе ккола. Бокьилаан бицине мухӀканго как баялъул хӀакъалъулъ, тӀадкъаялъул бицине. Какли абулеб жо, нилъеца цевеги рехсеги гьабуна гьалъул. Какли абулеб жо буго, Аллагьас нилъеда фарз гьабураб как буго, Къуръаналдалъун: «Инна ссалата канат гӀалал муъминина китабан мавкъута». Как дила муъминзабазда тӀад жиндие гӀуж бихьизабураб фарз бугила абулеб буго Аллагьас нилъеда. Гьанже гъолъул хӀакъалъулъ хӀадисалги руго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги щал хӀадисал ругел? Цинги хӀадис буго цо, къиямасеб къоялъ дила чиясул хӀисаб гьабизе байбихьулила тӀоцебе какалдаса. Какалъул хӀисабалдаса хвасарлъани, какил хӀурматалъе гӀоло цоги жоялъул халго гьабуларила. Камилго бан батани гъоб. Гьединго буго, как дила диналъул хӀуби бугила, гьеб мухӀканго барав чи, гьев чи вугила дин жинца эхетизабурав чи, гьеб хвезабурав чи, гьев чи вугила дин хвезабурав чи. Мисалалъе, какалда гъорлъ рукӀуна гӀемерал как холел жал, алхӀамалда гъорлъ буго, алхӀамалъулда гъорлъ буго, мисалалъе, 14 къараб бакӀ буго. Гьеб 14 къараб бакӀги къан, цӀараб бакӀал руго какалда гъорлъ. Гьел цӀараб бакӀалги цӀан, цинги гьелъул руго путат гьарулел нилъеца гӀажамияз зил абун толел, зе хӀарпал руго, ва, зад буго гъоба, цинги тӀиялъул зи букӀуна, сираталлазинаялда далалъул дал букӀуна, ункъо батӀи буго гӀарабиязул зал. Ра, гуро, за, зи, за, зад. Ункъо батӀи буго. Нилъеца гъоб цебе кколухъе цӀалуна, гъолъул магӀна хисула. Мисалалъе, залин абунаниги, залин абунаниги магӀна хисула. Вала залин абунани, гьеб мехалги магӀна хисула. Гъоб нилъеца гьагъаб алхӀам-атахӀият бицӀцӀабизе ккани, лъалев чиясул кӀалдиса гурони гъоб босерес букӀунаро, лъалев чиясда аскӀоги ун кӀвахӀаллъичӀого, нечечӀого, нилъеца гьагъаб жо гъозул кӀалдиса босун битӀизабизе ккола, нилъеца цӀалун гъоб проверка гьабизе тӀамун. Мекъи цӀалулеб батани махалъ, цебе гъоз абун, хадуб нилъеца абун, цебе гъоз абун, хадуб нилъеца абун. Гьаниб нилъ нечолел руго дуниялалда гъоб алхӀамги атахӀиятги бицӀцӀизабизе лъалев чиясухъе ине. Амма хабалъе щвараб махалъ нилъ нилъее гьикъизе бухъала гъол. Гъораса рорчӀуларо гуро нилъ. Туснахъалде ккезе жани ккун хадусала къотӀи ворчӀизе захӀматаб букӀуна чиясе. ГӀемер рагӀбарацги хвезабизе ккола, хвараб мехалги ворчӀичӀо хутӀула гӀемерисев чи. Туснахъалда ккезе гьукъизе, туснахъалда кколел гӀамалалдаса цӀунизе бигьа букӀуна. Бикъиялдасаги, хъамиялдасаги, чӀваялдасаги. Гьединлъидал жужахӀалде кколеб, малаикзабаз нилъеда Аллагьас кӀал гьикъулеб гӀамалалде ккеялдаса цӀуни гьабейилан нилъеда Аллагьас абулеб бугелъидал, нилъее кьун буго цересел, нилъеда цере рукӀарал жакъа 30-40 соналъ цере рукӀарал нилъер умумузе букӀинчӀеб рес кьун буго нилъее жакъа. Гъо ресалдаса пайда босе. Гьанже гъодинго гӀемерисел чагӀазул букӀунеб гъалатӀ буго какилъ рукугӀалде араб махалъ, «СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи» абулеб гьаб бакӀалда лахӀзаталъ лъалхъичӀунани, лугбиги гӀодориччан хӀал ккун чӀечӀунани, «СубхӀаналлагь» абулеб къадаралъ, гьав чиясул как малъуларо. «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагьи» битӀун эхетараб мехалъ, «Раббана лакал хӀамдуги» гьалаб бакӀалда лахӀзаталъ рагъаричӀо чӀезе ккола тӀил гӀадин, «СубхӀаналлагь» абулеб къадаралъ рагъаричӀо чӀечӀо, нилъ щиб букӀуне? «Аллагьу акбар, самигӀаллагьу лиман хӀамидагь, Аллагьу акбар» гьадин хьвадун рукӀуне нилъ уне, гьагъадин бегьуларо. КӀиябго суждаялда, гьоркьоб суждаялда гьагъаб бакӀалда гьагъадин цӀунизе ккола. Гьединго атахӀиятуялъул. АтахӀиятуялъулги нилъер гӀемер алхӀамниги цо жамагӀаталде, мажгиталде щвараб мехалъ гъоба имамас рузман къоялъ къаси сардилъ таравихӀазда цӀалул рагӀул нилъ гъов. АтахӀияту буго нилъер цӀалулего рагӀулареб жо, магӀнаго гьечӀеб, вообще-го батӀияб, какго холеб, диналдаса рахъулел жалгицин цӀалулел ратулел руго нилъер цо-цо чагӀаз алхӀамалъул атахӀияталъ проверка гьабураб мехалъ. НечечӀого, къачӀого аскӀобги лъун лъалев чиясда малъизеги гьабуна алхӀам атахӀиятул къачӀай нужеца, диналъул яцал. Цоги, чӀегӀер байилан абулеб жо, чӀегӀер байилан абулеб жо щиб жо кколеб? ЧӀегӀер байилан абулеб жо буго, жиндир рос хвараб мехалъ чӀужугӀадан чӀегӀерал ретӀел ретӀи гуро чӀегӀер бай. ШаригӀат гъолда чӀегӀер байилан цӀар абула, ункъо моцӀги 10 къоги буго гъолъул гӀидаялъул гъолъие бихьизабураб заман. Гьаб заманаялъ тӀаде берцин махӀалги гьаричӀого, чара гьечӀеб хӀажаталъ гурого къватӀиги яхъинчӀого, жиндир росасул рос хвараб мехалъ жинда йикӀа рукъалъ тӀачӀи гьаби буго гьеб жо. ТагӀаббудияб, нилъеда тӀад лъураб фарз буго гьав руччабазда гьав жо. Гьав жо нилъеца цӀунуларо. ХабатӀагицин ине гьечӀо гъозе. Гъой гӀадан гьагъа заман хабатӀаги инчӀого рокъо жаниги чӀун, рокъоса кьурабги щола добе. Хабаде. Хабалъ вугев чиясе, Дальний Востокалда вугев чиясе кьунаниги щола нилъер цӀалараб жоялъул кири. Амма нилъеца цӀалулеб жоялъул нилъер цӀал нилъее щванани щолаха. Нилъеца кири кин кьолеб хварал чагӀазе? Я БетӀергьан Аллагь, дица цӀалараб Аллагьасул каламалъулги, бачараб зикруялъулги, битӀараб салаваталъулги кири дуца пуланавлъун вугев МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рухӀалъе щвезе гьабе. Цинги гьесул ункъавго асхӀабзабазул рухӀалъе щвезе, устарзабазул рухӀалъе щвезабеги абун гьадин рехсезе рехсон, хадуб абула гъозул баракат шафагӀатлъун цо пуланав нилъер мунагьал чурав эбелалъул, инсул, ГӀалил, ГӀумарил вацасул цӀар рехсон гъозе щвезабейилан абун. Нилъее щваралда релълъараб кири буго нилъеца гъозие кьолеб жо. Нилъеего цӀалун щвечӀеб кири нилъеца бегуниса цӀали цӀалун, мекъи-мекъи магӀнаги букӀун, мекъи цӀалун цӀалуралъ нилъее кири букӀунаро. Къуръан цӀаличӀев чиясе, Къуръанилан абун босе босун абаалъе дица щибай лъалареб Къуръан гуреб жо цӀаланани дица. Гъолъул кири щолищ гъобе? Мисалалъе, Расул ХӀамзатовасул, гьелъул Лермонтовасул кечӀ цӀаланани, цӀали цӀалун кири кьунани, хварав чиясе щолищ? Щоларогури. Гъоб алхӀам нилъехъе Аллагьас рещтӀараб къагӀидалда битӀун цӀалун, Къулгьу битӀун цӀалун, гьагъаб салат битӀун-битӀун гьагъалъул кири щола гъозе. Гъозе щолеб хӀал букӀине ккани, нилъеца битӀун цӀалун букӀине ккола гъоб. Нилъее щваралда релълъараб кири буго гъозе кьолеб жо. Хасго цебе аварагасеги кьун, хадуб асхӀабзабазеги кьун, аварагасецин кьунани гьагъаб щвечӀого букӀунариланги буго. Гьединлъидал, диналъул яцал, нужеца гьеб жоялда тӀачӀи гьабе. Нилъеда, нилъер устар ГӀабдужалил афандияс салават цӀали абун бугелъул руччабацаха, салаваталъулги цӀали лъазабизе ккола, нилъер рес бугел чагӀи салаваталде инеги ккола, гьелда гӀахьаллъиги гьабизе ккола. Салаватилан абулеб жо, рузман сордоялъ жиб битӀулеб салаваталда гӀахьаллъи гьабизе, нуца цӀакъ бахъе лъалес, лъаларезда бице лъалел чагӀаца унеб бакӀги цӀалулеб къагӀидаги. Цоги гъоб какалъул БетӀергьан бицун вукӀарав Къурбан МухӀаммад-хӀажиясул буго мухӀканго как базе лъалищила абураб, нилъер школалда конкурс гьабун, чамалиго соналъ тӀатӀала гьабулебги букӀараб, исанаги школтималда гьоркьоб гьабулеб бугеб. Гьелдеги, гьеб тӀехьги босани, гьелда цӀа мухӀканго бицун буго. Гьеб тӀехьги цӀализе буго нилъеца гьитӀиназе букӀани, кӀудиязе букӀани, как балеб къагӀида бихьизабизе буго, алхӀам, аттахӀиятуги, гьеб жоги нилъехъа тӀубазе ккола. Гьав БетӀергьан МухӀаммад бицарал цо хӀадисалда тӀасан цоги рагӀи абила, садакъа цояб квералъ лъачӀого кье беццараб бугила, гӀадамал гьесизаризе рукӀине тӀатун кьеги лъикӀаб бугилан абун. КӀиго сунат цебе, БетӀергьан МухӀаммад, гьаниб руччабазул данделъиги букӀун нахъе унеб мехалъ, дихъе цо чӀужугӀадамалъ бачӀана рукьалда балеб цо рахас босун. Эги нижехъа чӀужу кколаро, нижер Якъул МухӀаммад-Расул чӀужу йиго гъой Болъихъа Хадижатилан абун. Гъой гӀадамалъул гъов жо, дица Махачкалалда гъоб оценить гьабулел чи, нух гьарулел заман букӀана, оценить гьабулел чиясул тӀуру мехалъ, 30000 рущ кьуна гъов чияс гъов жоялъ. Дида гъодин кьелилан ккун букӀо. Гъов жо гъов чияс жиндиго гьечӀо гъосул кьелищха, 30000 рущ ккана гъов жо. Гъодинаб къагӀидалда жакъа нахъе лъун гӀарцуца гьабизе гьечӀо. Нухал гьарулел рихьулел руго, цоги хӀалтӀаби рихьулел руго, чакаралъул 3 килограммалъ гьабизе гьечӀо. Има Аллагьас нилъее 4 миллион пенсия буго, гьаб жаниб бачӀуни, лъие бачӀуни батани, дие бачӀуни батани, нужее бачӀуни батани. Гъолъие босихъали чакар, гъоб гӀарцуда щиб гьабизе бугеб? Гъоб нахъе лъун щиб гьабизе бугеб? Нужер бугеб гӀарац дица абила, садакъаги гьабе, лъималазеги кье. Нужеца лъималазе улбул гӀарац кьунани, лъималазе магӀишат гьабизе бигьалъизехъин буго, как базе лъазабизе, мажгиталде хьвадизе гъозе заман букӀинехъин буго, нужее бачӀараб гӀарац гъозе кьехъали. Гъолги хӀажатун, нухтӀадан ккараб мехалъ кӀалъаларе дир дуе нуцӀикӀал таргьабаялъ щиб кьезе бугеб? Гьеб къагӀида дир хьул буго, нужеда бихьулев росулъ гьабулев хӀалтӀи, нужеца нахъе лъурал гъамсал рагьи. Гьаб «Ассалам» газеталъул яцал, улбул, ясал балай нуж, гьеб жо нужеца кӀвар кье, жакъа бищун балайха, къахӀиб, гӀасаб, бакълъухъ, гӀуриб «Ассалам» газета хъвал абизе бегьили. АхӀмад-апандиясухъе босун бачӀунеб буго, къуддиса сирругьу, нилъер муфтий Дагъистаналъул. ТӀоцебесеб номер гъос абулев, кьабун къватӀиб бачӀараб жиндихъе босе цӀализилан. Гъоз маркӀачӀуде гъосухъе щвезабулеб гьечӀо гъоб газета, сордоялъ гъоб газета цӀалун гъоб кьижулечӀилан абун. Ва гьев чияс гьеб жо цӀалулеб мехалъ нилъ хъвазениги, кодоб босе нилъ лъугьине чӀурукӀин бегьили. Рузманалда рукӀана гьанже бихьиназул, дица газета хъвалев абулеб мехалъ, доб 10 соналъ цебего цо кӀиго-лъабго чияс абуна жинда, гьелда жинда лъалареб жо гьелда гьечӀилан дица хъваларилан. Нахъисеб рузманалъ бицунев вугӀана жаназалъул какалъул. Ният гьабулеб къагӀида абуна, дица ният гьабуна жаназалъул как, паризаяб жаназалъул как базе, ва жаназалъул как паризаябищилан абуна. Дица абуна «Ассалам» цӀалилан гъосда. Ва гьале гьаб къагӀида бихьула, нилъеда гӀемераб нилъеца пайда босулеб жо буго гьеб. Гьебги гьагъаб нилъ алхӀам, аттахӀияту битӀинабизе рилълъинги, гьеб росулъ рацӀцӀа-ракъалъи гьабиги, гьеб хвел-хобалда хурхараб жо нижеда те бегьулеб батани, нилъеца рукӀалде бачине. Нахъе лъун бугеб чакар батананиги, гъоб жуги бикье жакъаго. ГӀадамазе росу чӀаго кьун лъикӀейищ гьай? Дица хӀебдебеги ахӀун, пуланай ПатӀимат ячӀине йиго духъе, районалъул бетӀер гьай къабул гьабе абунани, гъов духъ балагьун чӀункӀунаха. Гьединго цебе ккун битӀи хали, Аллагьас садакъа цебе ккун битӀи, гъоркь хӀадурун букӀине. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб мажлисалъе дугӀаги гьабила, нижги нахъе рахъина. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.